Dai ni na Chyoi Pra Hkam ai hpan nhtoi, anhte ya tsawra hkungga ai kanu ntsan nhtoi hta, masai nu wa hpung masha dinghpring yawng hte kabu gara hkam la ai ni rai law. Anhte a tsawra hkungga ai kanu ni yawng hte ma, nawku hpung a malai, hpung gawng hte a malai mung hkungga jaw ai lam, tsun yu ai hku re. Anhte labau hta hti yu yang gaw, kanu nhtoi byin ai gaw, 7908 ning re ai nga re majaw gaw, dai ni na kanu masat nhtoi hpe bai sawn yu yang gaw, 106 lang jaw kaban prat hpe dai sai hku rai nga ai. Dai ni na, shaning 2014 ning na kanu masat nhtoi nawku hpawng hpe, anhte ni ya ndai hkying ten kaw na angwa na hku re. Dai ni na, Chyum laika hti ai, kahti galai hti ai lam, akyu hpyi ai ga si ni, anhte a tara n-gup kau hku na hkam la na, kabu gara mungga ni hpe mung madat hkam la let, lai wa sai, kahti ten kaw na, anhte ni a tinghkai yu ni hte rau nga kaba wa ai shingran ni hpe mung myit let, dai ni na nawku hpawng de rau sha si shang sa wa ga. Anhte a sara lata ya ai hpawng baw, Chyum mungga hpe hti na hku re. Ga Shagawp laika, daw kaba 31, kaji 10, bai nna 27, 28, 29 hpe hti na hku re. Sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta? Dinghku masha ni hpe shi asaw masha yu yu nna, lagawn ai shat n sha nga ai. Shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai, nga ma ai. Shi a madu wa mung, amyu shayi sha law law wa kaja ma ai. Rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Akyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang Karai Kasang hte hpring tsup nna, anhte mungkan shinggyim masha nga yawng wa, nga sa, tu matu hkum hkum yawng hte hpan tawn da let, dai ni na ndai hkying ten du hkra, anhte hpe tsawra ndai, galoi mung shaman ya nga ai chyeju madu Kasang Madu Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra hkam sa ai laban nhtoi de, anhte ni kalang bai sit shang wa lu nna, nang du hpang de e, kyu hpyi sit shang na ahkying ten hkawhkam hpe n ging n dan tim yu la ga ai majaw, tsun dang hkra chyeju dum ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, anhte ni a shut hpyit mat ai yubak mara ni hpe shawng nnan raw dat shaman kau ya nna, dai ni na nang du hpang de sit shang akyu hpyi ai ndai lamang a ntsa shaman ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, chyoi pra laban nhtoi grau nna dai ni gaw chyinghkai nu ni hpe chyeju dum ai masat nhtoi mung rai nga ai. Anhte ni a chyinghkai nu ni hpe tsun dang hkra chyeju dum ga ai. Anhte hkumding tek hpe tsawra ging ai, hkungga ging ai kanu hpe jaw ya majaw, nang Madu hpe mung tsun dang hkra chyeju dum ga ai. Wa e, ya ndai hkying ten hta anhte a manaw manang ni, nawku hpung sha ni nkau mi, nawku jawng de sa wa na hpunang kaw rai nga na re, angwi pyaw de sha du shang sa wa lu hte, matut na mung anhte hte rau shang, nang du hpang de akyu hpyi sit shang lu na matu shaman ya rit, bau si nga ya rit. Nkau mi gaw machyi makaw hkum hpa nna n lu sa ai, zinlung hkan e, lunta hkan e rai nga na re. Alawan sha mai sai wa lu ai hte, anhte hte rau sha du wa na hkying ten hta nang Madu hpe nawku daw jau sit shang lu na hkawhkam jaw ya rit law. Nkau mi gaw amu bungli hta hkan nna, sa mayu tim n lu sa ni mung nga ga ai, shanhte hpe mung anhte myit dum nga ga ai. Du wa na hkying ten hta, dingsa nhtoi laban hta hkam la lu ai hte, nang Madu hpe anhte hte rau sha nawku daw jau sit shang lu na hkawhkam mung shanhte ni ntsa shaman ya rit. Dai ni na anhte a nawku hpawng, Chyum laika kahti galai hkoi ai lam, nang Madu hpe n-gup nhkau de shapra, shawn shakawn ai lam, akyu hpyi ai nsen ni, nang Madu a sumhkum chyoi pra ai kabu gara mungga ni hpe hkam la na lam ni yawng hta ntsa e, nang Madu rau sha rai ya hte shaman ya rit. N ging n dan tim mung, anhte hpe yubak mara kaw na hkye moi la ai, dai hkye la Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi a hta na hpang wa na ga ai, chyeju Madu, asak Madu, hpang Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Dai ten hta, anhte ni yawng a n-gup nkau hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na ahkying ten re. Mahkawn hti hkum 21, Karai Kasang shingkang nga u ga. Anhte mung kadai yu na, tengman chyoi pra ai chyum laika hkying ai hte lam hpe, anhte a kanau kasha rai nga ai shadang, asak ai nna, wa awn hti ya na hkying hte le. Kahti galai hti na matu, Mahkawn Buga 1000 de hti 35, Mari a shakawn kungdawn ga, kalang mi bai tsun na nngai. Kahti galai hti na matu, Mahkawn Buga 1000 de hti 35, Mari a shakawn kungdawn ga. Luka ni a shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 46 kaw na 55 du hkra. Nye myit masin dai Madu hpe jagrau li ai, nye wenyi mung ngai hpe hkye la ai Madu Karai Kasang hta kabu gara li ai. Atsawm rawng ai Wa gaw ngai hpe galu kaba ai galaw ni ai, shi a myit ningsang chyoi pra lu ai. Shi a lahpung hte atsam pra din nu ai, tinang kraw e maw ai hku hta karawng nga ai ni hpe shi shabra kau nu ai. Kraw si hkrum ai ni hpe kaja ai hte jahkru shagan nna, sut su ai ni hpe kaman dat dan nu ai. Anhte yawng jawm hti ga. Hti galai, chyum laika hti na hpe woi awn mat wa ai, anhte a kanau kasha hpe chyeju dum ai law. Ya ndai hkying ten hta, yup ai hku na, shadang magawng la na hku na, Karai Kasang hpe shakawn na hkying ten re. Dai ni na kanu kasa kaba ni hta e, dum dik ai nu nga hkawm de, nu wa lam hpe sakse hkam lu mu. Chyinghkai nu hte shinggan mi she mu nga. Kai, kamsham du ai mahkawn hte, mahkawn shakawn ya ai anhte a kanau kasha hpe chyeju dum ai, masum hpungdi hte shang lawm ya ai ni yawng hpe ma, grai chyeju dum ai hku re. Ya ndai hkying ten hta, sakse hkam ai lam nga na re. Ndai program kaw n lu shalom kau dat ai majaw mung, grai tawngban dat ai. Ndai sakse hkam ai lam hpe, anhte a hku wa rai nga ai salang lamai yawng hku nna, sakse hkam ai lam tsun nna, hkying ten rai na re, nna ga hte saw sha dat ai lam. Shawng nnan, ku hkau nga ai, anhte nu hte e, dai gaw, du taw nga ai. Manu ni yawng hkra de ngwi pyaw hkam ja u ga, nna shawng nnan kyu hpyi ya mu ai. Ngai sakse hkam na matu daw, record de ai re, gaw na, shawng ai masum ni rai sai. Dai ning he, ngai na le du ai, timung program n lawm ai. Timung, sai hpa, anhte sawm ni bawng da sai gaw, ngai, ne, ye, tingnyang komiti gaw na mung, bawng, ye, bawng sakse hkam na matu hkawhkam jaw jaw, ye, chyeju kau sai. Ngai na, anhte ye anu na ni gaw, hkum daw kaw shang wa re ai. Jau sai, ne, ning sha shangai sha ye, wa, shata ni jan sa nga ai, sai anu. Anu na, hkanau ni gaw, rim sat nga, numsha masum, numsha marai mali, lasha marai mali. Anau ni yawng gaw, marai mali, marai mali hte lasha re ai. Shawng nnan, hpaw bai tsun yu ta yang, yau se ten ni chyawm yen ai, anu na lam hpe sakse hkam ngu ai de kya ai. Lai kaji dan hta, lai junior check hkan, junior high hkan ye, grammar school hkan. Lai teng nang kanu sa gaw sakse hkam na ngai, ye nan dang gaw. Ye, hpana ta ni. Lai wa se dan hta ngai naw, ma prat taw ngai ni, ni rin su shi majaw. Nu na lam hpe tsun ai, nu ye, kya. Hpana ta yang, anhte gaw hpaji chye kanu n rai. Ja gaw lu soi kanu n rai. Dai hta ngai nu na lam hpe ngai sakse hkam na ngai. Gade lang na sa ngai nhtang hpa, timung ngai dai ni, sak ram na ngai, myit su wa shaloi ngai, bai san yu ye. Anhte nu gaw, kaga kanu ni zawn hpaji n chye timung, kaga kanu ni zawn n lu su timung, anhte nu gaw ye, dai lu hpaji chye ai kanu ni hta, lu su ai kanu ni hta grau na magrau ra ni, grau na ye, grau na, tsun n ma hkra rawng ai zawn anhte n mu nga. Anhte nu gaw, anhte nu na lam e ma prat na lam kaji kasin na mu. Anhte nu gaw, ma prat kaw na grai, grai matsan ni e. kanu kawa ni matsat ai, hkan nau ni yawng matsat ai. Jawng lu lu na matu n loi. Moi shanhte man yang ma, mare dingwan hkrum nna gu hkai du wa. Gu hkai du wa shaloi ndai myu bai hkun seng ni ntau ye, dai ntau nga. Dai ntau nga na he, ndai myu bai hkun seng a kasha Lashu Byu Ham rau nga, Jibawk nga, shanhte ntau. Ndai myu bai hkun seng kasha ma gaw shanhte ntau nga na ya nnu wa. Sum a yang ma woi num ye, Inghpaw hku galaw na jawng woi hkawm na. Rai timung, na amyu myu a majaw, jawng hkrit kau ra. Ngai dinghku de e, Myitkyina ndai zilung gaw, anhte wa de dinghku de na he, Myitkyina zilung nga. Rai timung, shi gaw, Myitkyina gaw shi shara n majaw shi hpa n chye gaw sha. Anhte wa de e, ndai Myitkyina zilung nawku jawng gaw jawng sin na ai, ndai nawku jawng gaw nga. Nawku jawng nga shaloi, na anhte hku magam bai shangai. Magam bai shangai shi, magam gaw shata 7 hte shangai wa. Ndai shata 7, ma hkum shata 4 ram ngu na shi hkali baw e, hkali jang, hkali bu na he, ma shangai hkying dan hkra shi hkali hte grai machyi na e, manoi si, si na hkyen, si na hkyen ai dan e, anhte sha, anhte hku magam bai shangai. Magam bai shangai shaloi gaw, magam wan ai si, hkali si grai hpring mat ai majaw shi, masha hkum ram pyi, masha hkum ngu na pyi, n lu dat mat ai. Ana, napawng hte tawng sa, tawng pawng hte sanawng sa gaw kachyi sha law rai. Kachyi sha law, daram hte shangai wa ye. Ana, Myitkyina wa hte hku magam hte wa naw shangai na he, hte hku na hpai n chye law sham hte hkai du wa. Gu hkai du na ai nu wa ye. Gu hkai hpa mare shi sha re majaw, shi dang dim na shi magam lu na lu wa. Ana anhte wa ye shi, anhte nu hte ren nau na, ndai nam hpang lusha jum hkau sai yang jaw, shi wa nam lu gam hpa ma ai. Dai gu hkai du ai kaw na, anhte nu wa, nam lu nam mat na, gu hkai nga ai ndai namsi namsaw ni dum na, mazum na, ga dun na, anawng ni bang ga, anawng ni yawng rai mi ai, rai mi hte la sha re. Ndai zawn na bau maga ai, nam lu nam mat na, dai hku na ye, shani shagu dai hku na, ni mi tam, ni mi sha na, dai hku na sa hkrung lai wa. Dai hku na nga, kachyi mi grau na, ndai, nggawr lu hkra na, ndai, gu hkai nga ai, ndai namsi namsaw ni e yawng hpai si na shi rai na, ndai gu hkai de Mandalay, ni ndai, gu hkai na kung sini la na Mandalay gaw, sa Mandalay na de du ai hku hte, ndai nga panau ni nga chawng ni hpai na, gu hkai wa dai hku na si bai sa galaw hpa nga ai. Dai ten hta nu gaw, ndai gu hkai na namsi namsaw ni mahkra si pa na grai law ai dai. Dai dai ngai grai naw kaji sa, mali ma rai nga ai. Namsi namsaw ni sip na ndai, Mandalay de sa na, ren sa da ai nu gaw ye. Anawa ni, anhte, anawa ni mai manga n tau nga ai nga. Anawa ni mai manga sha na matu shi, bat mi dang a na re nga na ai, bat mi na matu shi, shanhte na hkra lajang da ya. Lajang da na ai shi gaw, Mandalay sa ma. Mandalay sa ma, dai hpaw ai ni, bat mi du wa shi lusha ma sai. Anhte wa mung, na hpa lusha sha ma ye, shi mung shi matu grai, shi mung shi matu lajang da ai hpa na. Anhte bat mi dang na lusha ma sai. Grau hkun ta ding saw ten lusha n nga masai, anhte nu bat mi na matu hkap lajang da ai majaw, n nga sai. Anhte mung grai naw kaji ai. Ndai kaba ai gaw, magam de ma naw lami mi su san gaw lami kaba, lami kaba san sha gaw, anhte wa sha gaw shangun nga. Lani mi ga hkoi timung, ndai, matut na sha shadu sha na matu sha n nga masai. N-gu n nga masai. Anhte wa gaw, ngai dai ni gaw, ndai, makau grup ya na yin, jinghku nta ya gaw, sa hkoi ma ai. Anhte dai ngai kaji na kaji rai timung, anhte wa sharin ya ga ngai tsun. Anhte wa pyi, de jang ngai jaw na yin, makau grup ya n-gu sa hkoi ma ai. Ting gaw, anhte makau grup yin nta wa yang ni, jinghku ni nta ma yang ni, n-gu sa pyi ya. Dai shi tsun ai nta shawng na hkra sa tsap na i, ga hkoi ting nta, nta kata n gwi shang tawn ai, ni tsan ni nta ni tsan ai shawng, ai sa, ni kana hkut, na hkut yang sa na, ngu sa hkoi. Kawa tsun ai i, ngu kawng yang na hkan hkoi ya re re ya, nu ya man re sa, bro sa tawn ai. Gumra tawn na mai wa jang wa wa na sa. Dai nta madu na dinggai daw, ngai hpe i, ngai hkan madu i, lam hkan mu jang, grai shala la nna grai ga shaga dinggai ai. Ngai shi rai yang wa na, hkrit i, shi mang rai ga shaga ga ma ai, hkrit na shi, shi nta shang ai, n hku sa, sa hkoi. Ai shi ma, ni na mi na mi na ye, mazan na n gu kaw hkawng jat ai. mahkawn jaw, anhte bai la sai. Dai hku rai, ta shagu, ta shagu, dai hku rai nga gaw, na, hpyi sha hku tai wa sai, na, makau grup yin na mi, anhte wa bai lu mi tsun wa sai ma. Tsun wa tang he, dan anhte wa yen, dai, shi mung, makau grup yin na mi tsun wa hkam na, na shi gaw, nkau ta na hpa gaw n chye, yup mi, nsin ai mi rai rai, hkying 6, hkying 7, hkying 6 rai rai, anau ni yawng a Jisu la ai, ndai, ra, Namteng Wang hkam kaw na, lam ai dinggai ngai nga, dai lam ai dinggai gaw, ndai, nin la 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 ye, asuya wunhtan ai. Shi nta anau ni mare mi hte hpe, shi nta woi sa na ai, dai shi nta mi hpe, lam ai dinggai rai sai. Dai lam ai dinggai timung sha, nu sha ma hkying hkra, anau nu grai gaw. Anau nu hpe dai nta sa bang da. Na, anhte mung chye na ye shi, dai lam ai dinggai de, anhte wa de ga shaga na, anhte wa pru ma, dai ik ngai hpa na pru ma, na sa gaw n chye, na sa n chye. Na lam ai dinggai me, anau nu hpe hkwa woi nga na, du wa sa gai lu, sa gai na, dai hku na shi sha na grai gaw, anau nu hpe dai nta dum ta. Shata mi sha na matu nta madu ni man yu ra. Hkanau de nta madu ni sha ni man yu ra. Dai hku na shana du wa jang, madu wa hkying 6 hkying 7 nta du wa sai. Nta du wa na ahkying wa hku na, ye, nang ga wa na ma ai woi woi da si ye, myu myu na shi bai wa chye dan. Dai hku rai shana shagu, shana shagu du hku rai, mi, kanu anau ni dai nta bat hkawm su nga ai. Nama mi na, anhte nu wa dai, na hta dabat jang he, naw, matu na n wa woi la ai yang gaw, anau ni mare mi dalam tsa du ma mi n chye. Hpa na, du jang, shana shagu ga na law hkra dang ye, du wa. Dai hku na, kanu bat masum na, anhte nu wa sa woi la. Anhte nu wa sa woi la, anhte nu wa sa na ye, dai hku yang wa n re na re, na gaw, re na re wa, n re na re na, anhte nu wa, na dai hku hkrai ni ndai ga leng, dai wa sa na, ga leng na sa na, namsi namsang ni sep ai, ndai namshan ni hpa ni sep na, dai hku hkrai ga law wa dai. Dai hku a bai matu na ye, hkam wa wunle dai hku bai matu na galaw. Dai hku rai, sa hkrung wa, nang dai hku bang kau. Ndai mahkam hte man naw gaw lani kaba ga ngu na, 7 ning 7 ning rai sha de, mi wa, 8 ning 7 ning na sa nga ma ai. Dan da wa, n di kanau wa, anu ni, ma so, anu wa ni, ma ni na. Dai hku yang he, anu wa, dai la, moi wa shi nam, nam lo nam lam ni, namsi ni a hte, dai hpang nan dai ga leng sa na u ni, u jahkrung ni hpa ni la wa na ai. Dai wa na u sat du wa sai ma, ya dai ni dai ging hkra, ya na du du sha. Yang ai, hpa gaw chyum jau hkrum wa ta, anhte wa na hku ye, nang hpang lusha sha yang gaw makau grup yin na gai, makau grup yin ni mi ye, ya hkoi hkup hta ni gai, gai yu n lu wa hkra. Yang ai, ndai, shi ning wa sam sing dai, ngai zawn rai ndai, nang chu wa ndai, sang ni hte majan sat ai de na rai. Bai dan hta, ndai ughta ni ye, mare ughta ni wa, mare ughta ma, Pyithu Sit 2 ma, Hpyen La 2 ma sa na, dai shana, anhte wa shakaw um lu du nga. Shana hkying ngai jen shakaw na, um lu du nga, ya hkoi ughta, nta sha wa na, dai, an nau ni ye taw han dai, atu ngai tum tum, na sana hte sam na hte wa hpa seng wa. Bawda seng wa, dai na bawda lawm wa. Anhte nu gade e, ga kun hkan hkye nu n hkye ai. Dai hku na, n wa, na myu myu na e, kasha mare mali hpe nbau ra. Dai na anhte wa na lam e, grai na, grai hkan ra galaw ra, anhte shi grai myit ba. Myit na ba, hkum na ba ai. Dai hte na, anhte nu e, grai naw kaji majaw, anhte nu hpa n lu hkrum ai. Dai hku na, anhte wa, langai shata manga hku na majan gaw lawm wa. Na lani mi na, dai na shi bai nhtang wa. Hkum hkan, du hkan e sai hkrai. Majan, anhte nu ni e, nem sha ba ni dai masun ai, bawda, shawng nlang de bawda lawm sa na wa, sak na lam nga i si na re, yawng hte dang dat da. Anhte wa e, bai nhtang wa, dai hku na shi bai si sa wa, lawm sa. Anhte nu dai hku na, shani dai hku na, anhte bai u du na bang ga wa, nga lani mi na, dai hpawt mi na ting da. Anhte nu gaw, hpa wa ta yang, ndai makam masham a grai kaba, shi kam ai gaw, Karai Kasang hpe kam ai. Shi gaw ndai, shana shagu, shani, shana yup wa na mahka, jahpawt yup wa na mahka, yan na kyu hpyi ai. Anau ni na matu mi n ngai hkrai ga na kyu hpyi ai, anhte nu, makam masham grai kaba, shi kadai hpe mung n kam ai. Kadai mung shi a yin ni kadai n sha shapoi ai. Anhte nu tsun ai, ngai dinghku hte wa yang, dana dwi ni, na dwi ni, 7 langai, 7 hkying ya mung jaw dat ai. Anhte gaw shi hpe hpe zero na hpang na, hpa n lu na hpang na. Anhte hpawt ni laban hpawt, anhte gaw 672 hkra gat dut ai. Hkrai gat hpawt hkying 6 gat gaw, shana gat pat ai tau ai. Anhte laban hpawt, shi 600 na nta wa na de shana de machyi mi taw sai. Bo ginsin tu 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 hpang de shana tup di na wa sai wa. Hpang jahpawt Europe wa shaloi, anau lahkawng de, anhte nu wa rai. Europe wa shaloi anhte nu wa, shi hpyi hpyi nang pyi sa na ai. Hebra na rawt wa, baw rawt wa hte lang na galaw wa. Wunawng hti jaw pyan wa hkawm ai sa na ai. Anhte nu wa, ngai dup tsun ai, yu ji sa shakau de, ga hkaw langai mi a tsun na shi galaw wa. Anhte nu tsun ai, si masai da, aten mung shi gaw, mati se na shi hpyi hpyi ai da. E sa ma e, ning sha ni hpe naw kaji ai, anhte ga hkaw langai mi a hpyi hpyi ai. E sa ma dai shi ga hkaw langai mi a hpyi hpyi na shi gaw, matut na hku nga nga, shi mayaw taw nga. Anhte hpyi hpe htu na hkum ting adup ai hte hpyi hte na, bai, shi bai hpyi na, bai lu shangun wa. Dai na, nang hpe bang ga wa nu gaw. Ngai tam 4 tam 5 shaning, ngai hpe gat de sa sa wa ai rai ya, ngai sha jet sa wa ai hpe, hte mai n sa, rai ya, hpa na ta, hpa na ja ta, ngai tam 5, tam 4 tam 5 tam 6 ram wa ni, masha ni shabrang ni wa nga. Dai hta, hpa na ja ta na mai, anhte nu gat dut nga sha gaw, ya na gat baw ni e, sham mahtang ni nta, gat baw ni na, gat seng de tawng maga hte, le gat shanhte, mwa seng na de ja gaw, hkap ya sha de zat gaw, anhte nu gat dut ai. Tsun a ndai gat seng n re, gat seng n re, madu sha mang n re, dau dut na mahkang mang n nga, grai manu ai de, tawm pat, tawm pe pat de, gaw, saboi langai hkra na daw gat dung dut ai. Marang htu ai shaloi ngang grai jam jau. Ngai gat de sha sa sa wa ngai, kam sa sa, hpa na kam sa sa wa dai nta, gat baw sha hkawm nga, Tusan ja, Puti hte Seng Mai shan hkawm nga. Shan hkawm de, jawng kaw ma ra, lu jawng ma ra, kaji kaw na ra, ba wa lam jaw, shan hkawm ngai gya na ngai kam sa. Hpa na, anhte nu gaw, nsam nye na, madu na sham e masha ni seng shingjip wa, gat dut dung wa, ngai gya. Dai hku na e, marang htu shaloi yang gaw, plastic a hpun na lu, gat dut dung wa. Gat pat ai shaloi yang gaw, shi gaw, dai shi dut ai sha, anhte manang ni nta, seng shawng wa ai. Hkrai pa marang htu wa gaw, du ga ni chye na rai. Hkum pup hkrai rai, dung na sha, dung chye na sha n nga. Hkum pup hkum pa dan rai. Dan ni gaw saboi hkying na, ni gaw dung, plastic gup na, dai gaw dung na, dai gaw dung sha, dung sha. Dai matu na, anau ni matu rai. Shi hpa ji n chye majaw, anau ni rai ga, masha lahkam jep hkra. Hpa ji chye ai kashu shan dai. Dai hpe anau rai shakut ya. Anau ni marai mari nga, magam wa machyang, mahtang chyawm gaw kaji ya shi nau ndai majaw, shi bai chyawm daram, shi dang nau shi hkam nna. Ma bai marai masu rai gaw, masha ni zawn hpa ji chye ga, ngai shakut ya. Anau ni marai masum hte man yaw jawng dan ai. Hpa na, makau na, makau lu ai kashu sha ni nawk hte man yaw jawng ngut ai. Malay singzan yang ni mung ting chye, VEC singzan yang ni chye. Yaw, shawng nau man yaw shawng lu ngai nna, anau rai, langai hpang ngai, anau ni marai masum hte yaw jawng ngut ai. Dan e shakut wa ni law. Lani mi, ngai first year lung na matu sa na, first year jawng sa hkyen ai. Ngai shakut ngai lani shakut wa sa, lani su wa sa. First year jawng na matu ngai, ngai shana anu hkum wan matu shi kat, hkum pyaw kat dut n ja le, kat dut n ja na, mi ma ru ai. Ngai na shi, Krishna nta wa ngai wa. Nau, sun da kana ngai ma le jawng sa sai, ta sun wa sa. Ani hkum ma lo ai ma wa, ta su first year na ngu le ta kan hpang wa, shani shawn wa rau jawng sa na. Ngai ma le hpang wa sa ma. Na shi ngai jawng sa ma ngai wa, hkying sa hkying shawn na re. Ani nung grai tum pyaw shi dagu yin wa wa na. Dagu na nga wa ngai wa. Nung ya, pa ding de yang jawng sa ni sai nga wa. Mai hkawng yang mai wa sen hkawng hkawng na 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 sen bi, ba ta sen na ma na ye. Ama ni nu wa, sen ni ga hkuti mu nga, hkuti mu nga wa ntsun ye, nu shi gai, shi mi na yu ye che, gai ni tu. Dan re dong a re ma ye, ni hkun na ngai wa, le ten tu jang shi shi na ngai ni nu wa tu si na ngai, di ba wa le ma. Europe galaw taw anhte wa shang sai. Anhte wa shang na, shi mung e, nang hpan lu sha grai, sha woi tai gaw hpa n ra lu san, sha mayu tai ta grai, sha woi sat nang sat ai ram sin chye rai nga ai. Nang hpan lu sha sha e nga ai hku kanau nta sha ni chye ai, grai nga ya ai, grai kamsha ya ai. Nta langai mi hta dan e masha langai nga poi yang gaw, gara hku timung dai nta ma pyaw na lam n nga. Anhte shi na anhte wa shang ma na ai, gumhpraw hpyi sam ai. Sha mari na gumhpraw hpyi sam ai. Anhte nu e, lani hta ai, ma ni jawng sang de gumhpraw hpyi sam ai, kaning na e gumhpraw shachyam n nga ai sin. N nga timung, anhte wa grai bu wa law, bu wa rai law, htwi hte hpa hte, sumla htwi hte htawng rai yang, anhte nu grai ndang hkam wa e, grai maram hkam wa. Tang ngai ndai makau wa ngai, wa ngai yip taw, kaleng wa. Grai anhte nu grai, anhte wa htwi hte hpyi dan rai wa, nsen grai, grai madat n pyaw rai wa, nsen pru wa e. Anhte nu hkrak rai ngai ndang hkam sha wa. Myit hta, kara kabaw mi na ngai, dan e byin na, gaw chyinghka htawng na ngai, anhte wa galoi ta, ta du wa e, dan e hkying ni du ma. Dai wa e, anhte wa pru ma, pru ma na, anhte nu grai hkrap htawng a grai, n ji mu na grai hkam sha ma. Ngai, ni prat hta e dai shana ya, anhte nu a myit lu sai su ya. Nu na myit lu sai su ya, nang ngai, shi ai gumhpraw nang ai dai shana. Nu ngai ni pyaw hkap ai. Dai rai nna, anhte dinghku grai nga n pyaw ai. Nang ngai Mandalay jawng sang, jawng sang na ngai kalang mi grai ya sawn du htu ngai ni lam ngai nga. Ngai second year shani Yangon wa ai shata mi sa nga, shata mi ne Yangon nga nga ngai hpa wa chye wa ta ni, nga ndai lagun jawng sang ai ni hpan ni grai grai ra jang, ngai Yangon nga hpa wa chye wa ta ni, scripture kabyin ngai chye wa. Yangon nga i, dai scripture kabyin gaw, yu dat yang yawng chye, gumhpraw lu su na lu di ni kabyin ai. Ngai grai ra, shani din na yu na ngai, dizik de yang sin na ngai grai grai ra. Grai ra jang ngai dai shata shing yang Mandalay jawng lu ngai, jawng ngu na ngai Buhkai wa, Buhkai wa shaloi, Buhkai myu nga Modern School ngu nga, Miwa lam ni baw da ni Modern School nga. Dai Modern School kaw na lai hkru shaloi dai manmaw kabyin ra ta mu, kabyin hkawng ra ta mu. Ngai kalang na kabyin dai san shang na ngai kabyin sa yu, din yu. Ngai ba ni na shani shagu din yu hte hkra na ngai dai hku di lu. Dai mu wa na ma nu woi je. Ngai December 3 ma shani na, ngai tsun chyam, dai kabyin na malu dai mu matsat ya. Ngai ni nu ai tsun chyam na re na ngai wa, hkat de sa wa. Hkat de sa wa na nu hkat dum, dum wa. Anu ngai dai mu wa seng na kabyin dai ngai ra ai, ngai ra ai, kai na seng ngai dum ngai grai ra ai, anu ye. Gade da sa ngai, mu matsat re nga. Ngai rai dut kana sa la u da, anu ngai dut. Ngai dut kana di di na sa la u. Anu shala na sin da ka re. Ade, gaw kat dut dai manang ni grai nga, ngai ni man grai sum ai. Ngai ni man sum na ngai le wa, wa ma na. Ade, anu ngai dai shi kadai ga yin su le kaning rai kabyin ngai ka la ni yawng sin na ngai, ngai pya yang re nga kabyin ngai, scripture dai seng hpu di kabyin ngai, ngai sin na. Dai ga anu je, dai hku, anu dai hku shana ngai grai myit pyaw na ngai, rai sa na ngai wa na. Shana ta du yang kabyin dai lau ya ni. Wa num gaw na sha kabyin dai grai ra ai na, shi shani shagu kabyin dai sa din chyam yu ai na. Kabyin dai hku hkrai, anhte sa ma mara da masum li na sa dai mu li da na. Ngai ni sum ai. Muslim wa anhte, anhte nta masha ni, gu buri de lu shana. Sha shamai de mu lu shana, December shata nta wa de lu na lu pyaw ai. Dai kabyin Muslim ni na matu, anhte nu shi lu ni kaja, grau na hkoi la na mali hkoi ngai n chye. Ngai ni ngai hpang ngai, chyi ni wa shi ngai bai san ni, ngai grai ni pyaw. Anhte nu wa tsun ye, nang nau ni marai mi hte bai da, ni asak hte galai na shangai da re da, nang nau ni bai. Nang nau ni masha, lahkam jahkram, masha ni hte, masha ni hpa ji chye kashu sha ni nga hkra, nang nau bai nu shangai, galaw re ai da. Kaga kanu wa ni, kaga kanu ni shangai wa da, nang nau bai hprawng da sai da. Ndang hkam ai da, ndai dinghku wa shi. Ma marai mali a matu lani mi jawng hta bai gade gade, tan kaba wa ga, mahpraw nga wa ga, gade gade ma shi nhtang hkam. Ma ni a matu a myit taw nga n re, kawa na matu hkra shi myit hkrai hkam sha ma, nhtang hkam. Kaga kanu ni she nang nang hprawng da sai, timung nang nang ni a myi man yu na anu ma du ma hkrai ai da. Anhte nu gaw, anhte bai sharin shaga, sha sha de na sharin shaga, kaga shiga, lawm shiga, shiga gaw, nanhte ya nang bai sharin shaga de na, sha sha de na sharin shaga. Nang nang ni bai, ngai shi tsun ai ga dai ngai n chye na, nang nang ni bai sak hte galai na shangai ta re, ngai ga dai ngai n chye na. Ngai galoi chye ta nga, ngai ni kasha, ni kasha shangai na, ni kasha na myi man mu ai hte ngai hkra, myi pyi si pru, ngai chye na, kanu ngu ai, gade ram ting, gade ram ting manu kaba ngu, grau timung, dawdan n lu ai, manu dawdan n lu ai, kanu ni yawng hkra de chye na ai. Anhte hpe masha byin hkra, masha langai byin hkra, anhte lu tsap hkra, bau lu ga ai. Ngai ni kasha na myi man mu hte ngai nga hkra, myi pyi si pru. Ngai anhte nu tsun ai ga ngai dai shaloi ga tum na ngai chye na, asak dik rai na shangai ta re, ngai chye na. Ngai dai ni, ndai zawn ngai masu wa shaloi, masha myit rawng wa shaloi, ngai ni mu bai ye, hpa mi re, pyi pyaw lu tawn ngai grai myit dik ai. Anhte nu hte ngai myit ma hpung ai, asai ma hpung ai, lusha ma yawng hpung ai. Ya anhte nu Japan sa wa shaloi, ni matu jan shamoi shadu shaloi ga shaga hkat ai. Madoi gaw da, Hkristu mung n sha da, wora mung n sha, ndai mung n sha, chyihprang sha mung ye, lapra sha gaw n sha mung, ye ngai ma de gaw re nga sa, na shi maw mung. Anhte nu ma rau hpung ai. Anhte gaw nta lama ma kawng ban na hta ye, lama ma dawdan na rai, ngai bai ye na kawng ban, ye na dawdan, dawdan shan. Anhte ngai bai kam da. Shi kam da ai hte, shi kam hpa hte ngai ye na ngai, lama myit gaw na sai ngai ngai ye, hpa ma n lu nga ye, anhte nu bai ye na myit dum ai. Shi kam da hkum yu wa hta, ga wu na. Anhte nu ndai ram ting, ndai ram ting kam da, shi byin shangun ai hku shi kam da hkum yu wa hta, anhte nu ga si na. Shi prat tu, aram bang da ni, mahkra ngu na re. Nang gaw kanu kawa ni hte rau wa ni grai, sumai manawn ai ye, ngai grai, shanhte yu na grai, myit grai, yu na ting grai, myit grai myit pyaw ya. Nang manawn nang ni, kanu ni hte rau wa grai myit pyaw. Kanu kawa, kanu ni shagu gaw anhte hpe myit madat ai re. Kasha na myit su sha mu shangun ya re. Ngai Washington na ga hpung hte tsun. Anhte nu gaw, anhte ni yawng hkra shi kaji sai. Gara wa hpe gara gubyin, gara wa hpe gubyin nga shi kaji sai. Shi ma hpe gara shi pyen nu grai ra. Anhte shi hpe hta pyen lung sawt na hkang n nga, hkawhkam n lu ai. Music grai chye na hkawhkam n nga, sharin na hkawhkam n nga. Dai ni shi arang bang anawng hpe, shi byin shangun mi mahkra de anawng hpe, ngai bang ngai anawng hpe ji shangun shi byin hkra gaw. Dai ni ni kanau matu e, anhte nu shi hpe music hte sa na shi hpe grai grai n hkun jaw, hkrang baw hkying n jaw. Dai ni anhte nu myit mada hpe byin wa, ni kanau matu dai ni Hkuhkeng Nawku Hpung wa music hpaw na, Nawku Hpung wa piano dum ai. Hkuhkeng Htum Jawng wa shi piano hte computer sharin shara na shi a manu. Dai ni anau ni e, langai mi mung, na zawn na, kanu masha shajang dan langai mi mung n lawm wa, hpa na ta? Anhte nu kaji kaw na, hkyi hpyi na matu kaji byin nu gaw, anhte nu Chyum laika atsawm hte hti ai, Myen hku shi shakut na hti ai, Jinghpaw Chyum laika shi nlang. Rai timung, anau ni hpe byin hkra, masha ni ga hku yang, masha ni kasha ga hku yang ga hku, masha ni kasha de de byin hkra, anhte nu shakut ai. Anhte nu na magrau grau ai kanu. Ngai dai ni ngai grai manu chye tawn wa. Masha ni moi lai wa sai dan ngai grai htang kaba da kanu wa ni, kanu ni, dai ni hkum byin wa. Ngai anhte nu dai ni grai shakawn. Grai chyu wa sa, ni nu lam hpe ngai ni ntan hte ya ga hpe ni na. Hkrai hkrai wa re, dai ni hkra hkra hte htum hkam na ten hte, mungkan shara sharawng nga ai kanu ngu ai mying hpe hkam la sai kanu kawa ni yawng hkra hte ntsa Karai Kasang malai shangun myit chyeju kaba na chyeju kaba sai. Dinghkai kanu a lam sung mat wa i? Dai yang gaw, anhte mung kanu du ai rai nna gaw, kadai mung n yawm na re ngu shadu ai kanu ni a chyeju ngu hpe le i, sum sum rawt yu dat yang gaw, bung ai lam nga ai langai hte langai gaw, n bung ai mung nga ai. Rai timung, nkau mi gaw kanu ni kau da sai, hkrum ai ni nga na re, nkau mi gaw ya arau rai taw nga ni nga na, buga de nga ni nga na re. Rai timung, dai hte maren sha Karai Kasang jaw da ai, Madu ma tsun ai hte maren, shayi sha kaga ni yawng hta grau ai ngu kanu hpe, shi a lahkam n tep tim pyi naw, kanu hpe tsawra let, asak hkrung na, kasi kajang madun na gaw, anhte ala ni rai tim, anum ni rai tim, kashu kasha ni yawng a lit rai nga ai ngu hpe mung, anhte salang lam mai jaw yawng a sakse hpe ndai yang hkam la lu re. Ya ndai hkying ten hta, hpung seng hkum de bai Karai Kasang hpe shakawn na hkying ten re. nawng ap wa ai yawng hpe chyeju hkam ga sai. Dai ning na kanu masat nhtoi, chyeju shakawn akyu hkye lam hpe, anhte a hku wa hkungtau ai hpe tawn na hku na, yaw na na hkum hte hpe. Anhte yawng myit masin langai hte sha Karai Kasang a kaw akyu hkawn hkyu la ga. Hpung shingkang arawng sadang hte hkring zup nna, mungkan ga hpe e nang wa hpung shingkang hte hpan tawn da ya myit dai, Karai Kasang wa e. Nang wa hpung shingkang hte sha, kanu ni hku nna, anhte mungkan masha ni yawng hpe e, tsawra myit san san hte sha, hpan da myit dai, tsawra ai Karai Kasang anhte wa e. Rai tim, anhte mungkan masha ni hta shi hpyit taw dat ai mara ni, law la nga ga ai, ndai shi hpyit taw dat ai mara ni hpe e, rahkraw seng yen kau ya rit. Anhte hpyi shahtau ai ga ni hpe e hkap la nna, shaman ya rit, Madu Karai Kasang anhte wa e. Chyeju kaba sai Madu Karai Kasang wa e, dai ni gaw kanu masat nhtoi hpe e, nang wa jaw ya majaw, chyeju kaba ai. Nang wa nawku hpung grin nga lu na matu, anhte myu sha ni grin nga lu na matu, ndai kanu ni kaw na shangai chyinghkai yang she, mai byin ai lam rai Madu Karai Kasang anhte wa e. Ndai kanu ni yawng hpe e, chyeju kaba la nga ga ai. Nawku hpung grin nga lu na matu, myu sha grin nga lu na matu, kanu ni hku nna anhte hpe law law shangai chyinghkai ya, nang wa chyeju san san sha rai nga ga ai, Madu Karai Kasang anhte wa e. Chyeju kaba la ai law. Anhte mungkan masha ni naw kaji ten hta rai timung, kawa ni n dang di lu ai atsam hte kanu ni gaw, ma ni hpe e, machyi makaw n ngwi pyaw ai ten hta rai timung, shanhte nang wa jaw da ya atsam hte sha, bau maka ngwi pyaw shangun ai, hkam kaja shangun ai chyeju ni shanhte hpe jaw ya majaw mung chyeju kaba ai. Kanu ni ntsa matut na naw shaman ya rit. Kanu ni grau na ma ni hpe bau maka lu mu ga, tsawra myit hte bau maka lu mu ga, shaman ya rit. Adam yan Ewa ten hta na gunglau hkrum ai kanu ni zawn n re sha, wudang ntsa hta jen hkan hkrum ai ten hta, Madu Yesu Hkristu hte rau rai nga ai kanu ni zawn sha, Yesu hte yawng rau rai lu mu ga, yawng a ntsa hta shaman jaw, shaman ya rit, Madu Karai Kasang anhte wa e. Ndai ten hta, ndai shara kaw nga ai kanu ni, mungkan ning hta nga ai kanu ni yawng hpe chyeju kaba sai ngu nna mu tsun mayu ai re, Madu Karai Kasang anhte wa e. Dai ni na, nawku hpung hpawng ndai nnan hpang ka-ang ngut kre ai du hkra tim, nang wa anhte hte rau rai nga yet, Madu Karai Kasang anhte wa e. Mahkawn shakawn ai lam, akyu hpyi ai lam, kahti galai hti lam, tingnyang up lam, yawng a ntsa hta nang wa ra hku na shanhte nawku daw jau lu na matu shaman ya rit, Madu Karai Kasang anhte wa e. Sharin ta hkrum nga ai ni a matu mung, anhte akyu hpyi nga ga ai re. Jahpang mungdan hta shingbyi lu na matu ahkaw ahkang hpyi nga ai ni ntsa hta de mung, grau nna, Jahpang mungdan a lawaka ni seng ai lit hkam ni gaw, ra sharawng ai hku, anhte htai lu na hte e, Jahpang mungdan hta e matut nna, shingbyi nga lu na lu hkra mung, htai chye ai kashu kasha ni hte shabyin shatai ya rit. Viza lu ai hte maren mung, nang wa a hpung shingkang hta shanhte sak hkrung hkawm sa shamu shawt ai mung shaman ya rit. CC hkam la nga ai, Aunty Ann, Aunty Nelly Gam, Salang Htaw She Hawng Hkawng, Ma Kasha Tang Bau Nan Seng Mai, Ma Kasha Nrang Zau Hkawng, Salang U Ting Awng, Maran Zau La, Reverend Doctor Saboi Jung hte e, kaga hpunau ni yawng a matu anhte akyu hpyi myit dum nga ga ai re. Ma kaji ni mung ma kaji ni hte maren, nang wa hpung shingkang lawm ai tsin wan ni lu lu mu ga, ramma ni mung ramma ni hte maren, shanhte hte lu nga ai tsin wan hpe mung shaman ya rit. Asak kaba sai ni mung, shanhte hta grau nna lu ra ai tsin wan ni law yang mung, dai tsin wan ni yawng Yesu Hkristu a marang e shanhte lu lu na, mai sai wa lu na mung shaman ya rit, Madu Karai Kasang anhte wa i. Hkum gawng li nga ai jan, Su Hte San Ja, jan Janan, Janan Mo Hkam, jan Jang Mo Yung Yung, jan Jahkan Htu Mai hte hpung masha kaga ni yawng a ntsa hta mung, nang wa angwi apyaw sha shangai chyinghkai la na matu shanhte yawng a ntsa hta shaman chyeju jaw bang ya rit law. Madu Karai Kasang wa e, anhte Jinghpaw mungdaw hte Myen mungdan kaw byin nga ai lam ni hte ngwipyaw ai masa lam hku lu hparan la lu na matu hte, hkrit tsang jam jau nga ai mung masha ni, tsin-yam hkrum nga ai amyu sha ni a matu aja wa akyu jawm hpyi nga ga ai rai matu, Karai Kasang wa e. Anhte Myen mungdan gaw mungchying sha ni hpawng de na nga ai mungdan re. English kaw na shanglawt jawm hpyi ai ten hta e mung, anhte ga sadi hpe atsawm sha jawm la na she anhte shanglawt lu wa ai ga ai re. Dai ni Myen amyu sha ni sha naw lawt lu nga ga ai rai matu, Karai Kasang wa e, grau nna gaw anhte mungdan hta e n ngwi n pyaw byin na matu gaw Myen hpyen dap hta hte madung rai nga ai. Shanhte Myen hpyen dap ni hte anhte roi rip hkawm ai, zingri hkawm ai hpyen dap ni rai nga ai. Ndai hpyen dap hpe galai shai kau nna, mungchying sha ni yawng shang lawm ai munghpawng hpyen dap hte shabyin shatai ra rit. Ndai byin yang gaw, anhte mungdan hta e ngwipyaw lu wa na hpe myit mada ga ai re. Dai majaw gaw, hpyen dap ni kaw na shanhte a laknak hte shanhte hpe jahkrit shama nna up hkang nga ai lam ni hpe jahten kau ya na, myu sha ni yawng shang lawm ai hpyen dap hte shabyin shatai rai u, Karai Kasang wa e, anhte mungdan ngwipyaw wa lu ga, akyu jawm hpyi nga ga re, Karai Kasang wa e. Golden Week Bible Study hpe mung angwi apyaw sha anhte galaw la lu sai majaw chyeju kaba ai, woi awn ai sara ni yawng a ntsa hta mung chyeju dum ga re, matut na shanhte a hte seng ai lam ni ntsa hta shaman ya rit. Anhte KCPC nawku hpung mung KCF kaw na dai ni galai shai wa lu sai majaw chyeju kaba ai re, dai ni anhte buga hpung langai hku na anhte hkawm sa nga ga ai ten hta e, Sunday school ma ni, ramma hpawng, num hpawng, la hpawng, hpung tau ni hte e, anhte hpung sara ni yawng seng ai lam ni hta e, lit ni hpe jawm la ai na anhte gun hpai nga ga ai re, Madu Karai Kasang wa e, anhte ra sharawng ai hku n rai sha, nang Wa ra sharawng ai hku na she ndai nawku hpung hpe shabyin shatai ya rit. Komiti ni woi awn nga ai ningbaw amu madu ni yawng a ntsa hta mung shaman ya rit. Ndai hpajang hparang dap, hpaji dap hte e, Hkristan hpaji dap, kabu gara shiga hte sasana dap hte e, sut dap ni rai nga ma ai. Ndai dap shagu a ntsa hta mung woi awn ai ni yawng a ntsa hta nang Wa ra ai hku she anhte woi awn lu na matu mung shaman ya rit. Dai ni grau nna hpyi mayu gaw, anhte hta e ma ni law la wa sai re, ndai ma ni hpe, shawng lam ni hpe anhte woi awn sa wa ai ten hta e mung, shawng lam hpe kalang kalang rai jang, anhte kanu kawa ni n dum n mu ga ai re, ndai ni hpe e nang Wa, ma ndai ni hpe e nang Wa ra sharawng ai hku na she anhte wa maka lu na matu mung shaman ya rit. Ma ni mung Madu Yesu Hkristu a marang hte e lani hte lani chye chyang hkungga wa na, agung alau ni kaw na lawt lu na matu mung shaman ya rit. Ramma ni ntsa hta mung shaman ya rit. Ramma ni jawng ma ni hku nna du sa ni mung nga ma nga ai. Jawng ma ni mung laika hpaji hpe e atsawm sha sharin achyin hkaja lu na hte e, magam bungli ni hpe e galaw lu rai nna, shanhte hte seng ai lam ni hpe e shanhte lit la nna, shanhte ndai hpe e gun hpai la lu na hte, nang Wa magam ni hta shang lawm lu na matu shaman ya rit. Ma ni yawng a ntsa hta mung, matut na dinghku de sa wa na ni yawng a ntsa hta mung, nang Wa shanhte ra hku n rai sha, ngwipyaw kabu gara Hkristan n-gun hkraw ni de la lu na matu mung shaman ya rit. Anhte lahkawng ni hku na mung grau nna, nawku hpung hte seng ai lam ni hta e grau nna, wa kaja ni tai lu na mung shaman ya rit, kanu ni ntsa hta mung shaman ya rit, Madu Karai Kasang anhte Wa e, woi awn nga ai anhte hpung sara, sara Singgawng, sara Maram Dang Jan hte e sara Hpung Sa Hkara ni yawng a ntsa hta mung chyeju kaba ai, shanhte mung shanhte lu nga ai n-gun atsam mahkra hte nang hpe ap nawng daw jau let, nawku hpung hpe woi awn nga ai majaw mung, shanhte hpe mung chyeju kaba ai hku re, grau na matut na shanhte a gun dinghku lam, shanhte galaw sa wa lam ni, sasana lam ni, magam ni hta mung nang Wa chyeju jahpring tsup ya rit law. Anhte hpe e woi nga ai DPC ntsa hta mung chyeju kaba ai, sara na hte gun dinghku nta masha ni, hpung masha ni yawng a ntsa hta mung nang Wa chyeju jahpring tsup ya rit. JBU nawku hpung shagu a ntsa hta mung chyeju jahpring tsup ya rit. Dai ni hpyi na gade wa n-gun n-dan la tim, Madu Yesu Hkristu a mying hta akyu ra jawm hpyi pra ai, tsaw htum ai asak madu hpang hpang lu ai sa hpang hte wa i. Amen. chyu na ndai hkying ten ni hta, ramma ni a grup sawng hte Karai Kasang hpung shakawn ai hkying ten hte. Shaloi ndai hkying ten hta, dai ni hkaw tsun na anhte sha lata da ai, hkaw tsun na mungga hte seng nna sha lata da ai chyum ga hpe, anhte ni rau sha jawm hti na hkying ten re. Hkrum mat wa ai laika, Yawhan 2, daw chye 2:3. Dai hte ya, Dawi amyu na langai mi gaw, Dawi amyu hku sa lu ai. Dai hpe nang na sin rai nna, shang sha ni shangai lu ai. Nga ai, hkaw tsun na ai hpe kanu mu yang, sha masum ting shi hpe makoi da wu ai. Dai hpang makoi da lu yang, shi gaw hkum tsun su nga nna, dai hpe namsu hte hpunlaw jaw gaw, ma hpe grai hta hkam nna, hta kau nna, mai hkawk du ai shara e shawa taw wu ai. Chyeju kaba sai. Ndai kanu ni a mahkawn, mahkawn wa kanu ni hte bai mahkawn na bai rai taw nga, ngai pyi ga shade n ngu yang, galoi mung ndai kalang mi pyi, ngai gaw n hkrum ga gaw rai nga, dai ni alak mi, wa la ning hpang ntsa gaw kadu shayu rawng taw nga na rai sa mu ai. Kanu ni hpe shakawn mahkawn hpe nu num ni hku na shakawn na hkying ten re. Chyeju hte mahkawn rai n hkawn yang e, ten kadun mi na mayu ai hku re. Ya ten hta e, kanu ni hpe shagawp ai i, kanu ni hpe byin shangun yu ai ga si chyi mi hpe e ga shagawp hku na hti na nngai. Ndai ga shagawp a madung ga si gaw gara kaw na la ai ta nga yang e, ma ni a jawng, tan lahkawng jawng, ma ni a ma she ga shagawp kaw na la nna, i, anhte Jinghpaw kanu hku chyi mi ga galai tawn da ai hku re. Ndai gaw anhte kanu ni yawng hpe shagrau ging ai, i, ma ga shaga ai hku na nsen sha re ai majaw, yawng hpe na chye shangun ai majaw, mayu ai myit hte e, chyi mi e, chyi dan na nngai law. Ga baw gaw, bungshi kata na nu, ngu ai re. Nu e, asak hkum kaba mat u yaw, kara singgawng ni mung hkumhpraw mat u yaw, galoi du hkra rai tim, ya na zawn sha rai nga u yaw. Nu a mani sumsai ai nsam gaw, nampan zawn rai tsawm la ai. Nu e, hkum kahtet machyi hkum rai mat u yaw, abaw mung hkum machyi u yaw, lama wa nu, shara ra de hkawm sa nga ai rai yang, hkala nba hkum rai, hkum si mat u yaw. Nu e, nampan ni pru wa sai, bungshi ni mung yet yet rai bung wa sai. Ndai zawn re ai ten ni hpe galoi du hkra rai tim, agrin nga nga shangun mayu ai, nu, chyeju kaba sai. chyeju dum shakawn mahkawn ai hta shang lawm mat wa nu ni yawng hpe, anhte kasha ni yawng a malai, arigato gozaimashita. Ya ndai hkyingden hta gaw, prayer song hku na, anhte ni yawng a matu nkau hte Karai Kasang hpe shakawn na hkyingden re. Woi awn na ramma ni hpe hpung la lara hte byin dat mai law. Wunpawng myu sha ni yawng a, kanu ni yawng a ntsa Karai Kasang jahpan chyeju dum nga u ga. Kanu nhtoi hta e, anhte praise and worship ni hku na akyu hpyi dat ya ma ai law. Shawng nnan e, anhte kanu nu kadai nga i, yawng hkra, dai hku na di hkrat wa kadai nga, re majaw gaw, kanu ni hpe hkawn shakawn ga, shingni madu nu ngu ai hte rau sha kanu hpe shagrau ga law. Anhte praise and worship ni kanu ni hpe kumhpa du jaw ga ai, rai timung, ndai mahkawn ndai hta ndai kumhpa du ga ai. Karai Kasang shaman chyeju dum na matu gring nga u ga. Kalang mi bai, dinghta sumsing kaw nga na tinang e agrin nga ai Karai Kasang hpe e tingnyang shajang sa wa ga. Shakawn ai nsen ni n ging dan la nga ai, rai timung, anhte a myit masin hkungga hpe e hkap la ya rit, Madu Karai Kasang kaw anhte rau sha shajang sa wa ga. Ya dai ni nanhte hta e kanu nhtoi re ai, rai timung, anhte kanu ni tsin-yam, majan tsin-yam a majaw, yarak jam jau amyu myu hte hkungga nga ai. Wa la ni, ramma ni gaw majan sa ai. Ali, aput ali re na n nga ai, rai timung, anhte kanu ni gaw, dinghku yawng hkra hpe e lagaw nna, majan tsin-yam kata kaw e rep jam jau hte nga nga ma ai. Shanhte matu anhte akyu hpyi ya ga, shanhte matu anhte galoi mung myit dum ya ga. God bless you, hkawt de rau sha, shanhte matu anhte Karai Kasang kaw akyu chyawm hpyi ya ga. ndai kaw nga ai kanu kawa ni, yawng a ntsa hte, Christian Worship Hymn ni hpawt na, kyu hpyi ya ga ai, Chyum mungga masum ai hpe maren hkra, hkra sa rai yang e, Karai Kasang gaw nanhte hpe galoi mung, lam woi na re ai. Re yang chyam jau wa ai hta rai timung, Karai Kasang hpe sadi dum ai hkawm sa ma ai. Wunpawng myu sha kanu ni yawng hta Karai Kasang a madu chyeju pyi nga ga, anhte Praise and Worship ni kaw na kyu hpyi ga ai. Kaman ya ai ramma ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Ndai hkying ten hta hpang shi hkungga bang nung na re, akyu hpyi lam hpe, anhte hku wa hpung sara Reverend Hkang Dap Hkang Dap nna akyu hpyi ap ya na re law. Anhte kyu hpyi ga, Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ga ai. Lai wa sai bat mi tup sat hkrung hkawm sa let, tinang hte seng angan gam bungli ni hpe galaw gun hpai ai. Ya ndai bat mi tup hte, ya dai ni grau na kanu masat laban nhtoi hta, anhte myit masin raw lawang hkyen lajang nna, chyeju shakawn ai hte kanu ni hpe myit dum ai, chyeju shakawn ai hte, lai wa sai bat mi tup hkam la lu ai htam shi jahkrawn hpe Karai Kasang ban de la sa nga ai. Karai Kasang chyeju jaw ya hkam la lu ai. Jun na jaw bang ya nga ai, hpung sha chyim ban yawng, hkum dek langai hkrai, hku dinghku yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya ai. Jun na ten ladaw ni hta mung, htam shi jahkrawn hku na lam amyu myu hku nna bai chye jaw bang ya lu ai kashu kasha ni Karai Kasang shapying shatai ai hte, ndai kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw karawt shaw ai zawn rai di nna, rawt jat galu kaba wa nna chyeju hpe jaw ya ai. Yesu mying ningsang hta kyu ra hpyi ap nung ga ai Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Ndai hkying ten hta, lakap ni hku na Karai Kasang hpe shakawn na hkying ten nga na re. Program kaw gaw n ka da ai hku re, rai timung, anhte a hku wa rai nga ai, Hkang Da Awng ni hte, Hkang Da Awng Hkam Yan Nau hku na, kanu masat nhtoi hta, mahkawn hte Karai Kasang hpe shakawn na re nga shi nga ai. Chyeju hte hkungga lara hte shaga dat mai law. Dai ni, kanu masat, hpang ni wa, n sa rai nga ai ni. Ya, anu madu nga ai hta, dai ni kai i, ngai hpe mahkawn na, mahkawn shakawn na, hkawhkam ni hpe jaw na hpe, woi hkru rai nga ai. Dai nga anu madu ai gaw, ngai hpe ya hkra, yin su hkau hpe, Karai Kasang gaw, sharin shaga na sa na hte n rai na. Ya, ngai ya, grai su rai na, ya, yu hpe, shakawn mahkawn hkawn na hkru rai nga ai. Mahkawn gaw, grai dingsa sai, na sai rai tim, galoi dingsa ai, galoi manan rai taw nga ai, kanu ni a, tsawra myit hpe shakawn ai mahkawn rai nga ai. Solo hte mahkawn shakawn ya ai, anhte hkawhkam da, hkawhkam hpe grai chyeju kaba sai law. Dai ni n di mat ni ya hpang de, marai lahkawng, shan nau lahkawng hte, duet mahkawn ya na hpe mung myit mada ai hku re. Ya ndai hkying ten hta, dai ni na, kanu masat laban, chyeju dum shakawn ai mungga hpe e, anhte a kabu kawa, Reverend Hkang Ja Bang Ja hku na, htawn tsun shalai ya na hku re. Sara hpe gaw, ya dai ni anhte hta laknak ni manam sara langai mung yu taw nga ai, dai hpe ma, chye shaga ya na matu, yawng a malai hkungga la na, dai ni hta yu taw. Shalom. Happy Mother's Day. Ya, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ya grau na, Karai Kasang a mungga hpe nhtawm tsun shi yang gaw, grau na ya dai ni anhte hte rau du shang lawm nga ai, anhte hku wa, sara hpe shachyen na mayu ai. Ya ndai sara hpe gaw, ya mu sai i. Ya hte hkan nang mu sai, dai re ngu chyawm me n chye. Moi ya hkan anhte KCPC buga hpung kaw na tsun nga ai, kyu hpyi nga ai, hkyen lajang nga ai sara re. Ndai sara mying gaw Sara Lahpai Hpun Myat re. Ya anhte kawa la ni lani mi yan 12 ai su bu kasha, ya ndai gaw kawa la yawng gaw lu na re ngu hpe kam bai. Dai salang Zau Hkum Seng kaw bai shadu ga ai. Dai sebya sebya hte anhte mahkawng la ai kaw na, dai ni tatut magam bungli galaw sa wa ai a, 20 ya hkai nawng mu ga i, tatut magam bungli 20 ya hkai nawng hta dai ni ndai sara hpe e saw shaga ai hku rai sai. Ya ndai sara gaw ya ARI ngu ai Asia Rural Institute ngu ai kaw jawng sa lung nga ai, shata jahku lung na re. Dai kaw jawng lung ai ten hta e, ja gumhpraw ma ai gaw mun 200 jan re marai langai. Dai ni mun 200 jan ma ai gaw, Kutkai KTC kaw na, ja gumhpraw chyi mi, KCPC kaw na, anhte i mun 20 jan dang anhte ya dai i, ang ndai gaw anhte jaw bang ai kaw na dai shaga ai, dai gaw anhte kawa la ni sebya sebya. Ya hpang de gaw kawa la ni sha ndai kanu ni du hkra sebya de na, buga de na anhte ningbaw ningla shalak ai gaw anhte matut na galaw sa wa, sebya ngu gaw anhte na matu ndai gaw, hpa gaw jak hkak ai n rai nga, dai ndai dai ni asi si ai lam, asi si ai ngu hta ma gaw, 20% ngu na, anawk tsun ai hku rai nga. Ya sara ndai gaw, shata jahku ndai gaw jawng sa lung na, ngut ai hpang shi matut na bungli buga de bai du wa ai dan hta e, bai wa sharin achyin ai lam gaw, law law asi si wa jang hte, anhte 100% ngu ai, 100 ya hkai nawng 100% ndai ni awng dang wa na re ngu. Ya ndai sara gaw, Kutkai KTC, Kachin Theological College, Kutkai a ndai jawng a, ndai bawng ring, magam bungli, development i director hku na sharin sara langai hku na ya Kutkai Chyum jawng kaw e magam gun nga ai sara re ngu rai di shajang na, shachyen ya mayu hku re, sara gaw, Tsi Lahpai ni rai nga ai ngu, rai majaw ya, sara hku na mung, shi hku na mung i tsun mayu ai lam hpe ya ten hta e, hkawk a dim hku rai di na tsun ya lam du, saw achyin hku re. Anhte sara hpe ndai ram, ya i, shawng shachyen ya ai hku na dai, anhte KCPC kaw na shawng nnan dai shalak ai lam re ngu hpe na, sara hpe e kabu gara hkap tau la ai hku na, tap hpaw. Rai chyeju kaba sai, Tokyo myu kaba, mare kaba kaw shanu shinggi nga ai, tsawra hkrum nga ai, kanu kawa, hpung masha ni, rai ya magam gun wa ni hte le zawn na hkrum tsup let, myit mada sha, anhte Japan ga, hkrai ga sha gaw, Jinghpaw mu gale wa na zawn n nawn ai ni, du ai kaw na shata ni dan rai sai re majaw, mani kaw na Jinghpaw ga lu shaga majaw, grai chyeju dum ai re. Tsawra hkrum nga ai kanu kawa ni hte rau hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja chyeju shakawn ai re. Ban na ya, dai ni ndai ten hta i, tsawra hkrum nga ai Japan KCPC i kawa la ni kaw na ndai zawn e na, sebya i mahkawng na galaw wa ai magam bungli hta, anhte Kutkai Chyum Hkaw le na, i, gawng malai hku na ja ja chyeju dum ai lam hpe shawng nnan chyeju dum na tsun mu hku re. Wana dai ni ngai hku na i, ndai gaw sa wa lam hta sakse hkam lu lam wa gaw nga ta nga ai i, tut dang ai lam i, myit ru myit tsang ai lam, mana de sara sarama ni hkum ai shaloi ma shaloi hta i, myit ru myit tsang ai lam grai law ai i, hpa majaw ta nga i, tinang a ga n ga na re i, English ga ga na re, anhte kun hkrai Chyum College she nga ni, Kachin Theological College she nga ni, anhte English ga gaw anhte n lu sharin ga ai, dai majaw anhte credit n nga, dai majaw English ga hku shaga ra majaw grai myit yang ai. Dai hta n-ga i Japan hku na bai shaga ra ai ten hta nga yang gaw i grai myit dawdan na matu grai yang i, kawa la ni atsam dat na, chyeju de hta i, Karai Kasang a chyeju san san de sha, ndai Asian Rural Institute gaw anhte Kut Hkai Chyum Hkawlik hku na shanglawm lu na ahkaw ahkang lu wa magang i, nye myit hta gaw, pyaw ai zawn nga mu hkam sha i, rai timung grai myit yak ai zawn nga hkam sha i, hpa majaw ta nga i, ngai sa wa na ten yu wa magang, nye ningrum ningtau yang gaw ndai, Judith ni wa magang, mana nta masha ni hte i, gara hku di na i, magam madaw mung grai n ja n hpra na i, ya hpung mung n mai shaga, shaga jang mung i n mai, dai ram jin taw nga ai ten hta i, myit dawdan na ten grai yang i, kabu na ten hta i, Karai Kasang a chyeju hpe ya shakawn na ten hta i, myit hta i, Karai Kasang hpe kam nga lu ten i, myit n pyaw ai ten lai wa sai re. Rai timung, lai wa sai i, shata mi du ai hte ndai Asian Rural Institute ndai shara kaw du ai hte, nye myit gara hku hkam sha lu a ta ngu shaloi gaw i, ndai Rural Institute ngu nna shanhte shamying da ndai, anhte hpe interview galaw shaloi gaw, anhte gaw i, nanhte hpa baw majaw, anhte jawng kaw du sa wa ta nga i, yawng hkra htai ai gaw i, agriculture sharin la na matu re, hkrai tsun hpaji sharin la na matu re nga i, shanhte gaw agriculture n sharin ya da, anhte agriculture hku na anhte Japan gaw hpa n sharin ya, hpa majaw nanhte sa, asan sha tsun ai i, anhte mama ndai hkrai tsun a lam alak ni sharin ya na matu, nanhte hpe shaga n re, ndai gaw rural leader jawng she re, nga san san tsun ai. Hpa majaw ndai hku tsun a ta nga jang, shanhte galaw mat wa ai magam bungli gaw i, ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a i, shawng lam hta anhte hkrum tup nga ai i, anhte ningbaw ningla ni, anhte magam gun ni hte hpung sha ni a lapran hta kanawn mazum ai lam gaw, ya ndai kaw na shanhte i kanawn mazum lam grai shai hpe mungga lu i, rural leader nga i, anhte gaw rural leader nga, anhte magam gun ni rai nga, magam gun ni rural leader nga timung, anhte gaw hpung masha ni hpe shangun ai hku na i, dai hta n-ga na hpung masha ni mung sara ni hpe, hkum galaw law, dai anhte galaw na ndai gaw dung nga u i, shat kada la jaw di hkra, dai hku di na galaw ai ni wa, ni dai grai shai i, shanhte, anhte hku na i, ngai hku na shanhte hpe tsun ai i, totally different. Shanhte grai mau nga i, dai wa hpa ta nga i, mi ngai grai myit ung ang ai shaloi, ya nang kaw du ai shaloi, kaja wa nan sharin la la lam gaw, aten tup i shani shagu nga nga lam hpe mu mada lu ai re. I, ndai wa hpa ta nga i, anhte hpe hkap shamying la mung, anhte hpe student hku na n hkap la ma ai, participant nga i, shanhte ma staff langai mi hku ma n nga ma ai, shanhte hte anhte kanawn mazum ai lam hta, ndai rural leader hku na sharin ya hku i, masha hte gara hku na kanawn mazum na nga lam hpe, shat shakyu ai, kana jahpawt anhte hpe ndai laika sharin ai hku law mat ai re, jahpawt nayi 7 mi, shana de nayi 7 mi, ndai food life walk nga i, anhte lusha matu ai mu galaw nga gaw, ndai staff ni ma ndai director kaw na hpawt yawng hkra galaw ma ai i, anhte ga gaw dan e n mu ga, lusha hkyen ai jang ai gaw, ndai shat ban sharin ai ten hta director wa shi na aten lam hta galoi n hpai. Dai shi lusha dai gaw jawng ma ni sha taw nga hta e, sha masmi, sa la na sak shim yawng hkra dai gaw shi, dai ni hpe yu ai shaloi gaw i, anhte hta i, grai sharin la ra nga ga ai, grai nan ra nga ga ai, i, anhte hpe grai nan shai taw nga ai, ndai lam hpe lu sharin la ai, i, ya shata mi sha naw re, i, ya hpang na gade na naw lu sharin la na dum, dai rai majaw gaw, shawng nnan i, KCBC hpung masha ni hpe grai chyeju dum ai lam tsun yu re, matut na rai timung, ra ai lam wa yang mung, wan ba lam rit, lam tun lam rit, ngu nna chyeju dum ga ai lam ni matu, re ai chyeju dum sai. Grai chyeju kaba sai hku re. Ya, hpang de mung bai i, shi ya kru ya laban gaw, bai rau ai, ya ndai kaw na nga jang gaw, nai 2000, 2000 jan dang jawn ra ai hku rai nga, ya jang ya hpang de e, hpan sin de kaw ma, ya, anhte hpu wa sara hku na mungga ni hpe bai garan kachyan wa na re ngu na, lachyum mayu hku re, tsun dan mayu hku re. Ya dai ni gaw anhte kanu masat nhtoi rai nga ai. Ndai hpe mu anhte ya e, ndai Facebook kan e, Facebook lang ai ni na muk rai mu rai di shang na, rai na sai. Ya, myit anhte a hpung ningbaw wa tingnyang wa mu, amra mau ai hkungga kanu ni wa ya mahkawn jang, dai mahkawn ai e, wa ni mung mahkawn ai, kanu ni mung mahkawn ai, ramma ni mung mahkawn ai, anhte yawng hte mung mahkawn ai. Kanu ni hpa rai na mahkawn ra, mahkawn ra ai ngu ya hte hkan lamang chyinmi jahkrup tsun ai gaw, kanu ni mung shanhte mung shanhte a kanu hpe shakawn yu na re. Dai rai majaw gaw, kanu ni mung shakawn na, shakawn hkam ai sha n re, shakawn mung shanhte nan mung shakawn na re, kadai mung gade kanu ai tsawra ai. Ya kawa masat nhtoi de rai jang ga, ya kaw na hkyen tawn na ra, kawa ni nan mung shanhte a kawa hpe shakawn shagrau kaw na mahkawn shang lawm ra na re, ngu. Dai rai majaw gaw, wa la ni zen ga. Dai hku rai sai, dai hku rai di shang na, zen ga, shaman shakyang ga ngu na, dai tsun yu hku rai sa. Dai ni gaw myit alak mi rai tinang, mahkawn ni ma anhte mahkawn ga ngu na myit, mani hkan gaw hkrup tawn da, The Brothers of Kangda. Ya dai mahkawn na matu ngu na mu i dai tsun da rai sai ya, dai lamang gaw kaga mi nbang sai mungga hte toi na dai hku rai na ngu na dai hti tawn da ai hku rai nga. Dai timung ya myit mahkawn sai re majaw mung rai, Mothers of Mine nga i dai, ndai mahkawn ni gaw, anhte mahkawn gaw dingsa ai nnan ai n re, shi a ndai i masha hpe myit hta grai hkra shangun ai lam ndai ni gaw, grai hkrak ai, sakse hkam ai lam ni rai nga ai, ngu rai di shang na, dai tsun yu re. Dai ni anhte kanu ngu nna anhte ndai tsun dat ai ten hta e, nkau mi kanu naw lu ai nga ai, nkau mi kanu jep kawp pyi n lu ai, nkau mi kanu ngu hpe pyi n mu ga ai ni nga ai. Nkau ni mung a gaw kanu ngu ai nga nga taw nga ai hpe pyi tim tam n mu ai. Anhte a tsat lam ni, anhte e yu ai ten hkan e ndai lam ni law law mu ai hku rai nga ai. Rai timung, ndai kanu ni hpe anhte dai ni gaw shakawn shagrau ra ai. Ndai kanu masat nhtoi ngu kaw e anhte di dana ai different feelings ngu ai, hkam sha ai lam nngai hte nngai n bung ai. Yes lang doi awng, kanu naw a hkrung nga ai, kanu a tsawra myit hpe shi sakse hkam ai, ndai ma rai sai. Nkau mi ma baw dang a kanu kawa ni, kanu hkrak rai di na, grai di na pyaw ai, i zawn re di na sakse hkam ai tsun ai lam nga na. Nkau mi kanu myit na tsun ai n nga mat sai. Nkau mi kanu n nga ai ni rai di shang na mung, dai rai na n nga ai. Rai yang she, dai ni anhte kanu ni hpe e tsawra ai, hkungga ai, shakawn shagrau ai hku rai di shang na, dai ni anhte kanu masat ban nhtoi hpe anhte galaw ai re. Dai re majaw gaw, ya ndai kanu masat laban nhtoi hta rau na, ya nye Facebook kaw ma gaw, anhte ndai i KCBC kaw na ya hkring jaw na, ndai wishing card i nga ai. Dai kaw e, masin salum hpe e ahkyeng hte rai di shajang na, ka tawn da ai. Dai gaw salang shakap naw seng ka ai rai sai. Asai ahkyeng hte rai di na salum. Ndai gaw hpa baw tang nga, kanu ni anhte hpe e byet sha tsun ai i, ya gaw anhte kanu a lam anhte grau chye wa, kanu hku de ni grau anhte chye wa. Gade ram shi asak hte galai nna shangai wa ai masin sai salum, shakut shaja ai lam hta n hkring n sa, rai di na, dai tsawra myit masin salum ni hte nu shakut shaja wa ai lam rai nga ai. Dai zawn re shakut shaja wa ai, Rai majaw gaw, dai ni anhte kanu ni hpe e shakawn shagrau shating ai lam rai nga. Dai rai majaw gaw, dai ya i dai kat kaw ai, dai sumla hpe soi gaw salang saga naw seng soi, dai hpe bai sama ai, sasawm ai salang kaji seng li rai nga, shanhte hpe mung grai chyeju dum ai. Dai ni Facebook hkan e anhte law law mu dat ai ten hta, amyu myu kanu ni ya i, bai mu dat ai ten hta, kanu ni a sumla ni ma shalun ai, grai hkrak ai, grai kaja ai, dai kanu ni tsun ai ahkyak dik ai ga ni hpe, dai ni ndai hkying ten hta anhte bai myit yu ra lam rai nga re. Nu hpa baw tsun a ni? Mungkan ga kaw shangai kanu ngu gaw langai sha nga ai. Kanu ngu hpe bai tsun dat ai ten hta e, nkau mi tinang nan shangai ai kashu kasha nga ai, nkau mi kashu kasha n shangai ai, rai timung, hpa baw ta nga, kanu a sense hte law law hpe e nu hku na woi bau ga ai. Myen ga gaw, မွေးအမေ ကျွေးအမေ, rai ti shang na, tsun ai i, myu myu hku na, dai tsun ai. Rai timung, ndai gaw, n bung n pre ai zawn re mi rai timung, mahkra kanu ngu gaw chyum i anhte langai sha anhte rai nga ai. Ya nkau mi kundung hku n chye ai, nkau mi kashu kasha ni hpe e, English ga gaw adopted ngu ai, မွေးစား re ngu ai, nga. Dai ni mung kanu rai nga ai. Dai ni shanhte a myit masin shalum kata kaw na pru wa ai tsawra myit, dai hta Karai Kasang a tsawra myit hte bai kapyawn rai di na, dai ni anhte rawt jat galu kaba ai chyeju ni hpe anhte hkam la ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte jawm myit yu na lam hta, dai rai majaw, dai ni na ndai mungga ga baw gaw, grau htum kanu a kumla ni, grau htum ai kanu, kanu ni hta grau htum ai lam gaw hpa n nga sai. Dai nu a kumla ni hpe dai ni anhte jawm myit dang ai. Dai ni anhte kanu ni hpe e shakawn shagrau ai, myit praise and worship ni, myit anhte mahkawn mat wa ai mahkawn ni, dai ni dai mungga rai sai. Sakse hkam ai lam ni ndai mungga rai sai. Nu a lam hpe tsun ga nga yang, ma na lam n nga ai. Nu tsun wa ai lam, nu a lam ni kaw e, mani hpa lawm lawm na, yawn na zawn re lawm na, grai matsan dum na zawn re lawm na rai nga ai. Dai ni anhte kanu ni naw nga ai dep sa, anhte dai ni kanu ni hpe e shakawn shagrau ra lam anhte di ra nga ga ai. Dai ni anhte kanu ni hpe e anhte shakawn shagrau ai lam hpe tsun ai, kanu a lam ni hpe anhte tsun taw nga ai rai nga ai re. Dai ni anhte bai myit dat yu ai ten hta, shinggyim masha a grai kaja dik ai, hkrak dik ai manaw manang gaw, gwi n rai nga ai, dai gaw anhte yu yu. Gwi dun hkawm ai ni, nkau mi langai, nkau mi nhkawng, nkau mi, oh, baby car tsam ni gaw, atsam sha rai di na, jigrawng wa na tsang na, atsam sha n kap hkra rai di shang na dai re. Dai majaw, Sara Hkum San Nora tsun ai, nanhte ndai Japan ga kaw nga ai ni gaw, gwi sha gaw hkum rem mu yaw, nga yang. Dai gwi rem ai yang gaw, mi dai na ga gaw e, gwi de, hpa baw ta nga, oh, tsi gawk de sa kalang sa jang mun, hkawng dang, hkawng jan dang, nang ma sai. Dai gaw re. Rai timung, ya ndai gaw tsun ai. Hpa baw ta nga, masha a manang gaw gwi n re ai. Masha a kaja dik htum gaw kanu, manang gaw kanu re. Anhte kawa la ni pyi naw, hpa baw ta nga, o, le sa bungli naw, wora di jan na, kanu gaw ma ni hte hkyep, hkyep, hkyep rai di shang na, nga ai re. Ya ndai hku tsun dat jang, kawa ni gaw n rai na zawn zawn rai. Kawa ni gaw i, she hpa baw ta nga gaw, kawa ni mung kanu zawn rai di na shakut ai mung nga, rai timung, ya dai ni kanu masat nhtoi re majaw gaw, anhte ya dai na, rau na kanu a lam hpe anhte tsun na nga ga ai. Rai majaw gaw, ama shagu gaw na, nnan kaji shangai chyinghkai kaw na kaba wa ai ma shagu gaw, grai kaja dik ai kanu lu ra ai. Kanu ngu gaw, atsawm sha bai myit dat ai ten hta ai. Kanu ngu nkau mi bai hpa baw dang a, ai, shangai dang da timung, kanu myit jasat zawn re, tinang n nga ai zawn re ni mung nga ai, hku rai nga, tim nga. Dai re majaw gaw, ndai kanu gaw, aya, Myen ga gaw, myit hking kau nga i, good mother nga i. Ya anhte ndai kaw gaw, hpa baw dang a, the great mother. Grau htum ai kanu. Dai ni anhte ma ni gaw ndai ra nga ai. Re majaw gaw, anhte gaw ndai, dai ni anhte langai hkrai mung ga, Karai Kasang a man hta e grau htum ai, mai kaja dik ai kanu ni byin na matu anhte ra nga ga ai, nga na anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai ni anhte ndai ahkying aten gaw hpa baw ta nga jang gaw, material age i, arung arai ni hpe e grai manu shadan tawn da ai pra rai nga ai. Grau kaja sai i, kaja sai lam hpe anhte tam ai. Kaja dik ai lam hpe i, hpa baw, hpa baw nga rai jang, grau kaja gu hpun palawng, palawng hpun ai sha gaw rai nga ndai, hkum hpe magap ai hpun ai, ngai na palawng gaw kaje dan ai nga i, nsen byi naw i, dai, kaje dan ai nga, ngai na gaw dai ram sha re nga gaw i, nsen byi shai, dai gaw zawn re di shang na, ndai zawn re ten hta e, ndai zawn re i, shi a ndai ahkying ten hta zawn re hta pyi, anhte gaw mai kaja ai kanu a arawn alai, kanu a kumla, kanu kaja a kumla arawn alai ni hpe dai ni anhte tam ra nga ga ai, ngu na anhte mu lu ai hku rai nga ai. Rau na anhte ya dai ni hti mat wa ai mungga hta e yin, pru mat wa ai laika daw kaba 2 daw kaji 1 kaw na 3 myit anhte hti mat wa ai. Ndai lam gaw hpa baw rai ta nga jang gaw, ndai Mawshe hpe e shi a kanu atsawm sha rai di na, sat nat kau na kaw na atsawm sha bau ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai Mawshe a lam anhte yawng i chye, Egutu kaw e Israela amyu masha ni gaw tsawmra mi rai di na, law htam wa ai, jat wa ai, dai kaw shaning 430 ning dai kaw e, dai kaw e Yawsep hpe e n chye ai hkawhkam bai i rai wa ai ten hta, ndai ni nau prang nga law, grai law nga law ngu rai di shang jang, ndai ni hpe e, hpa baw ta nga, masha hpe e shagrit mat wa, htum mat wa hkra rai di na dai galaw ai. Dai gaw hpa baw ta nga, dai, nanhte wun soi sara ma ni e dai ma shangai ya ai num ni hpe, tsun na, nanhte atsawm sha wa ra di, ndai Israela amyu masha ni ama shangai wa ai ten hta la kashang alang ta hte kum manat sat kaw nga i. Ui. Dai hku re. Dai ni jang gaw hpa baw ta nga, la ni si mat ma jang gaw, ha? Num nim gaw la ni nga yang mai kashu shap mai lu nga gaw. Dai jang he, dai hku rai di shang na, i dai hku di ma wa jang he, dai jang he dai n jaw, dai kaw e, ndai Mawshe a kanu, Yokhebed ngu i ndai, Jokhebed ngu ai, ndai kanu num gaw, shi gaw ndai ma hpe e, shangai ai kaw na shata masum du hkra atsawm sha shi bau maka ai, nkoi tawn da ai. Dai ten hta myit yaw, ama hkrap ai nsen ngoi ai hte gaw sa wa na nga, he, ma nsen na, la i num i nga, de rai na nga. Gade na ma dai n hkrap na matu i shi, gade ding de shang na. Grai yak ai ndai. Dai zawn e yak yak hkak hkak kaw na ma ndai Mawshe hpe e shalai wa ai ngu lam hpe mu lu re. Dai rai majaw ndai kanu ni hta na i, grau htum ai kanu ni hta na anhte kumla kasi la na matu gaw ndai Mawshe a kanu kaw na anhte mai mu la, anhte hkaja la lu na hku rai nga ai. Dai hta n-ga ndai kaw e Mawshe a kanu gaw hpa baw ta nga ndai i, Yokhebed nga i, Yokhebed gaw, shi gaw hpa baw ta nga ai gaw, shi mung na ndai i, kaja ai la, dinghku la, kawa, madu wa, lu ai a jaw ai rai nga ai. Dai yang dai gaw e myit hti mat wa, anhte i mungga hta, dai hte yang, Lewi amyu la langai mi gaw, Lewi amyu numsha la wu ai, nga rai di shang lang ai. Anhte mu. Ndai mungga hta e, anhte ndai yu ai ten hta e, grau nna, Pru mat wa ai laika 6, daw kaji 20 hpe hti na nngai. Daw kaji 6 daw 20. Amram chyawm gaw shi a kamoi Yokhebe hpe la wu ai rai nna, shi gaw Arun hte Mawshe hpe shangai wu ai. Amram a aprat gaw 137 ning rai lu ai. Da ndai i, ya ndai Amram ndai Mawshe na kanu gaw, kanu hte kawa gaw hpa baw da nga, shi a kamoi hte kanam rai nga. Lewi nga i, Lewi. Dai hte shang na, kanam magyin dai gaw, ndai sha shan moi i, kamoi hte kanam la hkat ai lam rai nga. Ndai hku rai hte shang na, ndai kaw na, Amram gaw, ndai Yokhebe a madu wa, ndai Mawshe a kawa re ngu lam hpe anhte chye lu ai, ndai gaw Lewi amyu sha re ngu lam hpe mung anhte chye lu ai hku re. Dai majaw ndai Amram ngu ai ndai Mawshe a kawa gaw, da shi gaw Lewi amyu kaw na yu hkrat wa ai re ai majaw gaw, makam masham akri dung ai. Bai na shi hpe ndai ideal person ngu ai ndai i, yu la, kasi yu la mai ai lam rai nga ai. Bai na shi gaw hpa baw da nga, wo, ndai myit maja ai lam i, ndai hope ngu ai hte rai tinang, asak hkrung ai lam ma rai nga ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai zawn re ala kaja i, kawa kaja hpe lu ai a jaw e mung ndai grau na gaw, ndai i dai kut dinghku hta na, ma ni hta makam masham kaw na hkawt i ndai zawn re tinang, grai mai kaja lam hpe mu lu ai hku re. Dai rai majaw gaw, kanu num ni gaw na, mahkra hte gaw hpa baw da nga, ndai i, every woman needs a Christian husband. Num ni gaw da, Hkristan madu wa ra nga ai. Lang lang anhte ya ndai mungga hta gaw dai hku tsun da ai lam ni nga ai. Lang lang gaw anhte i dai hta tawt nna, dai hte shang na kaga n kam n sham ai ni hte anhte dai dinghku de wa ai lam ni nga ai. Timung anhte dai ni hpe e dai ni Karai Kasang a lam hpe tsun nna, bai i galai shai wa ai lam ni, rai tinang kamsham wa ai lam ni gaw, dai ni byin wa ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Shi lachyum gaw, Hkristan kanu tai na Hkristan kamsham ai ni gaw, kanu num ni gaw, anhte i kamsham ai Hkristan madu wa nan lu ra na hku rai nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, ndai kanu num ni ngu ma da, shanhte a hta e, shanhte a sak hkrun lam hta e, shingjawng ra ai, shakut shaja ra ai lam ni law law nga ai. Shingjawng ai ngu, n kaja hta shingjawng ai n rai nga, n shakut n shaja jang gaw, n lu sha sai nga rai majaw gaw, shingjawng na bungli ni hpe galaw hkun ai, shakut shaja ai lam ni hpe ndai kawa hte mung i, kawa hte arau rai tinang galaw ra ai. Kawa nang naw kan sa ai wora di dat lu, bungli galaw dat lu, ya ngai wora di shang na, ya ndai gaw mu, ya anhte ndai Japan ga gaw mu, dai rai nga ai. Kawa ni mung bungli shakut ra ai, kawa ni kan hkring ai ten hta kanu ni ma mawk ngu dan da ni na, kanu ni mung bai rai tinang shakut ra ai, zawn rai na anhte ndai galaw ra ai hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte ndai kundung hku hta kawa la num hta, ndai kanu num ni hpe e, karum ningtum ai lam hpe e, anhte galaw ra ai hku rai nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta nga, kawa la ni karum jang hpe shang lawm jang she, the great mother ngu, grau htum ai kanu ngu byin rai nga ai. Kawa ni karum ai, shang lawm ai lam n nga jang gaw, kanu hkrai sha kri taw nga jang gaw, ndai the great mother ngu grau htum ai kanu byin wa na matu n loi ai hku rai nga ai. Ndai hpe dai ni anhte bai myit yu ra nga ai re. Bai nan dai Yokhebe gaw da, Tinang a sak hkrun lam hta e, kaba dik ai magam bungli ni hpe shi atsawm sha shi chye na hkrawn hkrang nna hkap la ai da. Grau htum ai kanu ni hta ra ai lam gaw hpa baw ta nga, tinang a ndai sak hkrung lam hta e, grai kaba ai magam bungli ni hpe atsawm sha chye na ai lam rai ra ai, ngu lam hpe e, anhte mu lu ai hku rai nga ai. Ndai hta e, shi gaw hpa baw ta nga, dai Mawshe a kanu gaw, dai ten hta hkawhkam wa gaw hpa baw ta nga e, ama ni la kasha ni a sat kau ra ai, sat ra ai, ngu rai timung, shi hpa baw ta nga, ama ndai hpe n sat ai, n sat shangun ai, dai hpe atsawm sha rai tinang, ama hpe e, bau maka ai lam hpe e, mu lu ai hku rai nga. Ndai gaw hpa baw ta nga, ndai hkawhkam wa a mying hpe e, n madat ai hku rai nga. N madat ai ngu gaw hpa baw, madat jang gaw hpa baw, sat kau ra ai rai nga gaw. Tinang a kashu kasha hte rai timung gaw, dai gaw anhte sat na n rai nga. Ya hte hkan anhte KCPC a Daily Bread gaw anhte mu na i, kasha kashun hkat ai num yan. Dai gaw hpa baw ta nga, kasha dai wora de rai jang gaw, dai nga hkawhkam wa dai gaw, dai tara jeyang nga wa gaw, kai kai dai nga jang gaw, dai hku rai jang gaw, kai kai ama nat na, nang mu nat na re, nang mu nat na re, ngang kai daw daw rai tinang ama e brang nga, dai hku di ga nga. Dai gaw kalang ta chye sai gaw, gara kanu jet na, n jet na ngu gaw, dai hku si nam lai gaw, nang madaw la kau ngu gaw rai tinang, ndai zawn re ni rai nga. Dai rai majaw gaw, yan dai ama hpe gaw gara hku sat na n rai nga. Dai rai majaw gaw, Mawshe hpe atsawm sha hkawhkam wa tsun ai lam amying hpe e n madat ai sha rai tinang, dai hpe galaw ai lam rai nga ai. Dai zawn re galaw ai ten hta gaw, hpa baw ta nga, ndai English ga gaw risk ngu ai ndai i, grai shi na, ndai tsun sa ai ngu i. Dai lam hpe e shi sak hkrun lam hta galaw ai. Lama wa dai hpe e, ama dai hpe mu chye jang, kanu da ma da, dai nta dinda rai ma i, sat yang sat kau na rai nga, nang hkawhkam ga hpe n madat n mara ngu na, dai hku rai na rai nga. Rai yang he, kanu gaw ndai zawn re tinang, atsawm sha rai timung na, kau wa hpe mu lu ai hku rai nga ai. Ndai lam gaw hpa baw ta nga, Karai Kasang hpan tawn da ai lam hpe e, shi ndai hpe atsawm sha makawp maga ai. Shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan ai rai nga. Nkau mi a baw masha sak ngai nga, a pyaw sha, a loi sha rai timung na, a tup sat ai, kayat sat ai ram e dai hku nga. Rai timung, masha gaw Karai Kasang hpan da ai lam rai nga re majaw, ndai hpe e kawp ga ra ai rai nga ai. Bai na, ndai Yawkebe gaw, ndai Mawshe a kanu Yawkebe gaw da, shi gaw hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe e, shi gaw daw jau ai. Karai Kasang hpe daw jau ai, Karai Kasang hpe hkrit ai, Karai Kasang hpe kamsham ai wa rai nga ai da. Dai hta n-ga, shi gaw hpa baw ta nga, shi a amyu sha ni, shi a mungdan sha ni gaw mungdan shara lu ai ni rai nga, Israela. Dai rai majaw gaw, ndai Mawshe a kanu gaw, ndai kanu tai ai rai tinang, shi gaw Karai Kasang hpe mu i, shi gaw myit na tsun ai, daw jau ai. Hte maren kasha asak hpe hkye ai, dai kaw na hkye ai hta, myu a mungdan a matu mung shi dai kaw galaw ai lam rai sai hku re. Dai gaw dai zawn re, ru yak jam jau hkrum nga ai ten hta e, ndai hpe e shi galaw ai lam, kalang ta nan e ndai hpe e di ai ngu lam hpe, anhte dai zawn re ten hta rai jang, anhte gara hku rai na ni? Anhte bai myit yu lam rai nga. Dai ni anhte a kanu ni, anhte hpe e, myit salang lamai toi awng na i, tsun wa, shi kanu a hkam la ai lam galaw, gara hku ni rai tim hpaji chye hkra shakut shaja na nga. Ya dai ni anhte a kanu ni, nkau mi hpaji grai chye ai kanu ni nga na, nkau mi hpaji kachyi kachyaw chye nga na, nkau mi chyi pa mung n chye ai ni nga na, rai timung, kanu ni a tsawra myit gaw, mahkra ngu na wa bung ai rai nga ai. Kashu kasha ni, tinang a kraw hkrat kasha ni hpe atsawm sha bau mayu ai, chye mayu ai rai nga ai. Lang lang, kanu ni shat sha ai, nkau mi e dai rau ha sha de ta timung, ma ni nta masha ni sha, shawng sha ma rai di shang na, di shang na, makau baw dung nga ra ai ni hpe galaw, hpang jahtum ai hpa baw ta nga, sha mai kun n nga mat wa, adi kaw kun, jaw di kaw kun, chyi mi kap ai dai kasum sha rai tinang, kanu ni gaw pyaw taw nga ai. Dai ni, dai anhte nu ni rai nga ai. Shanhte sha na hpe e, masha ni hpe jaw sha ai. Anhte Facebook hkan e anhte mu ai dai, ngalin byin ai hkan e dai di shang na, kanu i dai, nta ni jahku rai tinang, apyat wa rai hkrat ai ten hta, kanu gaw hte kasha dai hku tinang, kasha hpe e, makawp maga nga na i, anhte dai mu ai. Shanhte hkye dai kaw e, dai ka ka tawn da ai. Ma nang lawt wa ai, ndai kaw na i, lawt wa ai ten hta e, nu nang hpe gade ram tsawra ai, ngu nang hpe nang chye yang i, nu pyaw sai. Ndai gaw kanu ni a tsawra myit rai nga ai. Dai ni anhte ndai zawn re kanu anhte hkam la ra, anhte lu ai, dai gaw kanu lu ai ni rai nga ga ai re. Bai nan dai Mawshe a kanu gaw vision ngu ai, tau hkrau wa shawng nna, nau nna shi law law chye tawn da ai lam nga, yu tawn da ai lam rai nga ai re. Dai shi gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, ndai Mawshe hpe e, myit na tsun ai, ga sumpu hta e bang rai di shang na, hka kaw e sa tawn da, sa npoi nna, shi a kana Miriam hpe yu tawn da shagu let, dai ten hta hkawhkam wa Hparao a shayi sha gaw du sa nna, dai hpe e chye ai. Ndai ma ndai gaw hpa baw ta nga, Israela amyu sha, Yuda, Ju masha re ngu hpe atsawm sha chye ai. Timung ma dai gaw bai hpaw yu dat, ama re majaw gaw, shanhte gaw mau hpa, dai ama dai nan mung hpa baw ta nga, tsawm htap ai nsam hte tsawra si na zawn re, nsam a jaw ai, sat kau na malai gaw, shi gaw dai la ai. Dai majaw, masha gaw yu dat ai hte, Myen ga gaw, လူကြီးလူငယ် မပေါပါစေ nga ai. Tsawra ai masha law u ga, nga ai. Ndai zawn e, ma dai mung dai hku rai di shang na, dai hku lawt kawt wa ai, dai kaw e, di jang gaw, ma dai shi a kana gaw sa hkagat sa na, ma woi jan n ra ai ni? Hkawhkam gaw sham chye dik ai, ra goi nga, dai kanu hpe sa gaw tsun ai. Dai rai majaw gaw, kanu gaw dai kaw nga ai dan hta, kanu gaw gade ram ting shi a shawng de mu ai, ngu lam hpe, kasha hpe e Hparaw hkawhkam wa a kasha gaw bau ai rai majaw gaw, shi e hpa baw ta nga gaw, ndai gaw atsawm sha mu mu mai mai hte lu sha na, atsawm sha hpaji lu sharin na rai ngu hpe atsawm sha chye ai. Kanu gaw dai kaw e, ama dai hpe e, hpa baw ta nga, nang Karai Kasang hpe tsawra, nang Yuda masha re, Ju re, Israela masha re ngu hpe atsawm sha ma hpe bau let tsun mat wa ai. Ama hpe tsun dan ai, dai kaw e hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe tsawra ra, Karai Kasang hpe kamsham ra, nang gaw Israela amyu masha rai nme, na amyu mungdan, na masha hpe nang tsawra ra ai, ngu, ndai lam ni hpe e sharin ya. Bai nan dai gaw hpa baw ta nga, future generation ngu ai, du wa na a ndai i ban na matu kanu gaw atsawm sha rai di shang a ndai rai nga. Dai rai majaw Mawshe atsawm sha sharin achyin hkam la ai lam byin ai ngu lam hpe, ndai gaw kanu ni a i shawng lam de tau hkrau mu ai lam rai nga ai. Ya anhte kanu ni, kalang lang anhte kanu ni hpe anhte eng n nawn ai zawn re ni anhte n nga lai nga ga ai. Dai ni dai zawn re myit jasat ni hpe anhte hkau da, shaw kau ra nga ai. Kalang lang anhte kanu ni a galaw ai magam bungli a majaw kaya chye ai, nga i, yet salang, Lamai Doi Awng kaya chye ai. Rai na re, dai ten anhte tinang i myit n su ai ten, kaja nan myit su ai ten hta anhte tsawmra mi dingla wa sai, n kai wa ai ten anhte rai nga ga ai. Dai re majaw, ndai zawn e myit tsun ai, kanu ni shanhte a i shingran mu ai. Kalang lang wora di rai jang, hpa baw ta nga, kanu gaw hpa mi n lu n dang di na zawn rai timung, vision gaw law law nga ai. Ya, Myen ga nga ai gaw, i Myen ga kam dai gaw, hpa baw ta nga, လူနေခြုံကြား စိတ်နေဘုံပြား. Dai tinang kanu ni gaw, dai hku rai di shang na, anhte kashu kasha ni hpe dai sharin achyin dat ya, shawng lam de tau hkrau mu na dai di ai lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Bai nan dai myit sha tsun ai, kanu gaw makam masham hta hkrak rai di na kamsham ai wa rai nga, hpa majaw na, Lewi aru kaw na yup wa ai. Lewi aru kaw na yu wa ni gaw, myit na hkinjawng agyi ni ndai ni galaw mat wa, ndai ni rai nga ai. Dai kaw na re majaw gaw, kanu gaw makam masham hte seng na gaw, kaga hpa n tsun ra. Shi gaw makam masham, Karai Kasang hta makam masham hpe e grai ngang kang ai lam rai nga ai da. Shi nan mung hpa baw, shi hkum shi hpe mung shi kam ai, kam ai lam hta mung, under God ngu ai, Karai Kasang a npu shingdep, Karai Kasang a wang kata npu kaw e shi hkum shi kam ai, ngai galaw ai lam hta Karai Kasang lawm ai, Karai Kasang shaman ya na re, Karai Kasang lam woi ya na re ngu, ndai hpe shi kam ai re. Ndai zawn re makam masham hte hkrak rai di na rai nga ai. Bai na kanu ni gaw hpa baw ta nga, shi a kasha hpe mung kam ai. Mawshe a kanu gaw Mawshe hpe atsawm sha kam ai rai nga. Dai ni anhte langai hkrai hku na mung, kanu ni gaw anhte hpe kaja nan kam ai kasha byin tai nga kun? Ya ahkying ten du hkra, ma e, yup jang nba atsawm sha hpun na yup u, ma e, majap hkum sha law nga naw, naw tsun ra na i, anhte i. Ndai gaw, kanu nan kam hpa ra, re, re ra, re ngu na hpe, dai ni anhte ndai mu lu na hku re, dai ni anhte langai hkrai hku na mung, dai zawn re kanu ni hpe anhte hkam la let, anhte asak hkrung hkawm sa ra nga ai re. Bai nang, Mawshe a kanu gaw shi galoi hpa baw asum n jaw ai. Shi asum jaw dat ai ten hta gaw, Mawshe myen ga hpe nga, poi byi byi nga gaw, si masai gaw, asum n jaw ai, Karai Kasang ngai kaw lawm ai, Karai Kasang ngai hpe lam woi ya, makawp maga nga ngu na, shi dai hku rai di shang na, ndai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, shi hpe shalawt shakawt ai lam hpe lu galaw ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Bai na, grai ahkyak ai langai, grau htum ai kanu ni kaw na ndai kumla gaw hpa baw naw re ta, nga jang gaw, kanu ngu ai ten hta anhte i, kanu ngu gaw, kanu wa ngu ndai, English ga gaw hpa baw ta nga jang gaw, ndai mother gaw i, hpa baw law, shi na gaw ndai, more than just parent nga i, parents ဆို မိဘ၊ မိခင်ဆိုတာ မိဘထက်သာ၍ shi na gaw, အဲ့ထက်သာတာရှိတယ်။ Dai gaw hpa baw ta nga gaw, sharin sara, kanu gaw teacher sa, kanu gaw sharin sara. Dai rai majaw gaw, anhte ya ndai, ngai dai tsun tsun ai, sara pa bya tulum gaw, shi dai tsun ai. Kun dinghku gaw chyum jawng re, ma ni gaw jawng ma re, kanu kawa gaw sharin sara re nga. Ya ndai Mawshe gaw hpa baw ta nga, shi a လက်ဦးဆရာ ngu na gaw kanu rai nga. Ya anhte kanu ni ama hpe chyu jaw ai ten hta e, grai chyu lu na e, oh Lord, thank you, Karai Kasang e, chyeju baba, amen ngu rai di ta, ama ni e dai jaw ai, chyu rai n shachyu yang, dai sharin ai, tsun ai, ndai lam ni gaw sharin ai lam ni rai nga. Dai ni anhte ma ni, tsawmra mying hpa ai ten hta kaw na, kanu ni kaw na sharin la ai lam ni nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte, ya dai ni kanu ni kaw e, asak hkrung nga ai ten hta mung anhte sharin la ai lam ni nga, shi n nga mat wa ai ten hta e, shi galaw wa ai lam ni hpe sha lai lai nna, dai ni anhte bai sharin la ai lam ni anhte galaw ai re. Dai rai majaw, ndai gaw, grau htum ai kanu ni a kumla kaw gaw, kanu kawa hta, kanu e sha n rai ai, sharin sara mung rai nga ai, ngu rai di shang na, ndai lam hpe e, chye ra nga. Ndai, dai ni anhte kashu kasha tai ai ni hku na, ndai kanu ni hpe e, anhte law law anhte kanu ni kaw na sharin ra ai lam, sharin hkam la ai lam, law law nga re. Kalang kalang gaw anhte kanu hte arau rai di shang na nga ai ten hta gaw, tsun ga nga, kanu hpe ahtim machyi bu nga gaw, မိဘတွေကို အထင်မကြီးဘူး ငါပဲ အထင်မကြီး အာ လို့ညာ တကယ် ဝိုင်နာ ရှာနေတဲ့ကော ကဲ အောက် ငါ အေး အဲ့ဒီ ရှမ်းနာ ထဲကို အန်ထဲ စွန်ကျဲ တိမုံဟာ ပေါ်တာ မကောက်ကော နာနေ ပဲ ယူတဲ့ တန်ထ နဲလို့ နာ နို့ ပါ အေး တဲ့ကော ရဲ ရဲ တိနာ ရဲ ဖာကြီးရောင် လိုက် ရှိကလော စု လိုက်ကလော နေကော ရဲ စီမနီ မျိုးမျိုး ငါ ရဲ တိနာ တဲ့ စွန် Rai timung, anhte law malawng gaw hpa baw ta nga, dai hku di hta, kanu ni n nga mat wa ai chye. Shing n rai, kanu ni hte grai tsan mat na, hkrum na matu grai na, n loi na zawn de aten ni hta, kanu a lam hpe e, kanu a manu hpe, anhte grai, anhte mu chye rai nga ai. Dai ni, nu ngu na anhte shaga na, nkau mi lu ai, nkau mi n lu sai. Naw lu ai ni anhte i grai nu ngu na naw anhte grai madi na shaga ga, n lu ai ni mung anhte a kanu ni a galaw mat wa ai lam hpe e shingran hta nu ngu na anhte shaga lu na matu dai ni rai nga ga ai re. Dai re majaw gaw, anhte a kanu ni gaw dai ni myu langai rawt jat galu kaba wa na lam hta kanu ni grai ahkyak nga ai. Makam masham hta e ngang kang lu na matu shawng nnan sharin achyin ya kanu ni rai nga ai. Kanu ni anhte hpe lam shagu ai sharin ya ai lam i, tsun shaga ai bu hpun mawn sumli ai kaw na kanu ni sharin ya ai. Dai ni ndai zawn re kanu ni anhte naw lu nga ga ai. Nkau mi n lu sai mi rai tim, dai lam ni hpe bai myit dum ra nga ga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte langai hkrai hku na mung, kanu ni hpe shakawn shagrau ga, chyeju shakawn ga, asak kaba ai kanu ni hpe anhte mu ai ten hta, tinang a kanu zawn rai tinang tsawra ga. Anhte a kanu ni hpe mung, anhte i shakram ai lam, shagrau ai lam, anhte dai ni galaw ga. Anhte dai ni, oh, dai hku rai taw nga ai, n re sha kanu ni hpe i, npawk kumhpa shakut ya ai, kaw na hkawt ya hte kan nga sumla kan ya dai mu lu ai lam ni nga. Dai ni anhte kanu naw nga nga ai ten hta e, anhte jaw ra ai, n nga mat wa ai ten hta, nang hpa n mai galaw ai, ndai lam hpe dai ni anhte bai dum rai di shang na, dai ni grau htum ai kanu ni hpe e shakawn shagrau ai hte, dai ni anhte langai hkrai mung grau htum ai kanu ni tai lu na matu shakut shaja sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu re, yawng hpe Karai Kasang gaw bau sin ai hte, kanu kaja ni byin tai wa lu ga, yu hpyi dat ai law. Amen. Kanu dan ai, kanu ni hpe chyeju dum shakawn ai mungga galai ya ai, sha ten grai chyeju ga hte re, ya ndai hkying ten hta, anhte ni hpring jang sa wa ai, alu gumhpraw hpe shinggyim na na hkying ten re. Alu hta nga ai hkying ten hta, anhte a galaw sha rai nga ai, shadang 100 Jubilee hku na, yu tai hte Karai Kasang hpe shakawn na re. Madu, hpa Madu Wa Karai Kasang e, ngwi pyaw kabu gara ai, chyoi pra ai laban nhtoi jaw ya majaw, chyeju shakawn ga ai. Anhte ni, dai ni ndai hkying ten du hkra, asak hkrung hkawm sa lu na ahkang jaw ya hte, anhte hpe shangai shakat ya na matu, tsawra byin ai kanu ni hpe jaw ya majaw mung, nang Madu hpe chyeju shakawn ga ai. Wa Karai Kasang e, grau na mung, anhte a hpung woi wa a mungga hku na hkam la lu ai mungga hte maren, anhte hpe makam masham lam hku na, tengman ai makam masham lam hta tsap lu na matu, woi sharin chyen ya ai kanu ni hpe jaw ya majaw, tsun dan ga chyeju shakawn ga ai. Kanu ni yawng a ntsa nang Madu shaman ya hte, matut na sak hkrung taw nga kanu ni a ntsa rai timung shaman ya rit, nang Madu hta wunjoi mat wa sai kanu ni a ntsa, shanhte a myit masin wenyi ni a ntsa nang Madu shaman ya rit. Dai ni ndai kanu masat nhtoi hta, nang Madu jaw ya ai chyeju law law hta na, anhte ndai alu gumhpraw chyi mi hpe shinggyim la let, nang Madu hpang de sa jaw nga ga ai. Wa Karai Kasang e, n san n seng ai, n chyoi n pra rai timung, nang Madu mungdan hta jai lang hkying shang ya rit. Jaw ya nang Madu a kashu kasha ni langai hte rai, langai a ntsa, du na ra ai ahkying ten ni hta grau grau na, alu gumhpraw sha n-ga, ahkying aten ni, tinang a myit nyam, machyi machyi machyang ni, yawng hte nang Madu a matu, mungdan a matu, nhtoi htoi lu na matu, jai lang akyu shawn ya lu ai, ap nawng ya lu ni byin tai lu na matu shaman ya rit. Ndai alu gumhpraw hpe jai lang akyu shawn ya na rai nga ai, hpungkum hting ni a ntsa rai timung, nang Madu kawsi hku shaman ya rit. Anhte hpe yubak mara kaw na hkye moi la ai, hkye la Madu Yesu Hkristu a mying tsang hta akyu hpyi ap la ga ai, chyeju Madu, atsam Madu, hpa Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Dai ten hta, anhte ni jaw ya ai, kanu hpe jaw ya ai, Karai Kasang hpe lak mi chyeju shakawn ai hte, hpunghkai nu ni a matu bungli la ai akyu hpyi lam hpe, anhte a hpung woi, sara Bram Ja hku na, woi awn la na hkying ten rai law. Ya ten hta e anhte kanu ni, kanu ni gaw hta gaw, Karai Kasang man hta ga shaka la hkungran sai kanu ni hte nkau mi adopted son, adopted daughters ni lu ai ni na, tsap la nna, yawng hpe sawk chyin yu ring. Kanu ni yawng hpe tsap la. Shinggan de naw nga e, kanu ni mahkra kata de na shang ya mi, ngu na sawk chyin yu ring. Dai ni, nanhte tsawra hkungga ai kanu ni hpe, anhte KCBC buga hpung kaw na shakawn shagrau ai hku re. Nanhte gaw yawng a kanu ni rai nga ga ai hte maren, amyu sha langai rawt jat galu kaba sa wa na hta, nanhte kanu ni grai ahkyak nga ai lam hpe e, dai ni tsun yu shagrau mayu hku re. Dai ni anhte KCBC buga hpung kaw na, dai ni kanu ni hpe shakawn shagrau ai hta, ndai Mother's Day, ndai preach galaw ai, ndai kap ndai rai nga ai, ndai kaw e ka tawn da ai ga gaw, Mother's Day, May 11, 2014. Nu a tsaw myit salum, ndai kaw e ga shagawp da ai mungga gaw, Ga Shagawp laika 31, daw kaji 28 hte 29. Shi a kashu kasha ni rawt nna nang a lu ndai, nga ma ai. Shi a madu wa mung, amyu shayi sha law law wa kaja ma ai. Rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Dai ni ndai mungga kaw na nga ai hte maren, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkristan Sinhta Nawku Hpung kaw na anhte tsawra ai kanu ni hpe shagrau dat ai hku re. Nye hta tsun ai, nanhte kanu ni nan mung, tinang a kanu ni hpe shakawn shagrau mayu ai hkrai rai na re. Dai gaw ya, kaga e dung taw nga ai ni hku na mung, yawng ndai ten hta e, hpa baw hpe minit 3 nang myit simsa ai hte rai timung na, tinang a shangai chyinghkai kanu hpe e, myi hta shingran lu rai di shang na, kanu a galaw gun hpai wa ai lam, anhte ya naw nga nga ai ni kanu hpe mu e, anhte dai hku rai di na, myi hta shingran lu rai di shang na, anhte kanu ni hpe shakawn shagrau ga. Dai gaw anhte nsen n pru ai sha, dai manit masum ten hta e, anhte i grai di na tsawra ai nsen hte nu ngu nna, anhte ndai manit masum ndai ten hta si rai di na, anhte kanu ni hpe shakawn shagrau ai hku nna, anhte ya hkying ten hta manit masum ten na, ngut ai hpang, ngai hku na yawng hpe matut na kyu hpyi ai, ngut ai hte ndai hkat hpe bai garan na hte. Ya hkying ten hta anhte grai e simsa ai hte, tinang a chyinghkai kanu hkrung nga ai ni, n hkrung nga sai ni i, tinang a kanu hpe e myit shingran mu ai hte, nu a tsun ai ga ni hpe myit dum ai shingran ai hte, nu ngu na nsen hpe, anhte i nsen n pru ai sha, tinang myit raw kaw na anhte kanu ni hpe myit dum, anhte shakawn shagrau ga. Makam masham hte hpring tsup ai, magrau grang ai, amyu hpe pawn pa lu na, kanu ni hpe anhte langai hkrai hpe dai ni jaw ya sai Yehowa Karai Kasang Wa e. Karai Kasang man de e, Madu a kashu kasha ni rau nna anhte shakawn shagrin shagrau ging ai kanu ni hpe rau rawt tsap nna, Madu man de sit shang ai akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu man de sit shang na akyu ara hpyi ai ten hta, Karai Kasang a na hpe kayin kau ai lam n nga ai sha, tsawra matsan dum ai hte, madat ya rit, na ya rit, chyeju jaw ya rit. Wa e, nu ngu na shaga lu na hkawhkang hpe jaw ya ai hte, nu ni hpe jaw ya majaw, chyeju dum nga ai law. Wa Karai Kasang e, nu nkau mi mungkan ga hta n nga masai, Karai Kasang hta yu pyaw mat wa sai. Dai nu ni hpe e, grai tsawra ai nsen hte shaga ai ten hta, shanhte n na lu mat sai mi rai timung, shanhte asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang jaw ya let, dai kashu kasha ni hpe bau maga lu na matu, Karai Kasang jaw ya ai. Dai kanu ni hpe myit dum lu na hkawhkang hpe jaw ya majaw, chyeju dum nga ai. Wa Karai Kasang e, ya hkying ten hta anhte nu ngu na shaga na kanu ni lu nga ga ai. Ya hkying ten hta nkau mi kanu hte san dik ai shara kaw rai nga ga ai. Nu hte rau dung nna shat arau sha mayu nga ga ai. Nu hte jahta mayu ga ai. Nu hte rau chyeju shakawn mayu ga ai. Masa mabyin amyu myu a jaw e n lu hkrum nga ai. Dai ni langai hkrai hpe mung chyeju tawn da ya rit. Wa e, nkau mi arau nga nga let, nu ngu na shaga lu na hkawhkang hpe lu ai ni rai nga ga ai. Dai kashu kasha dai ni mung, kanu hpe e manu shadan lu ai chyeju hpe jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu man e rawt tsap nga ai anhte a kanu ni yawng hpe Karai Kasang ta mara na shaman ya rit. Ndai kanu ni gaw Karai Kasang hta kamsham ai, makam masham hte hpring tsup ai kanu ni byin tai lu nna, amyu a matu kanu, makam masham a kanu, sharin achyin chye ai kanu, pawn ba chye ai kanu ni Karai Kasang shabyin shatai ya ni? Shanhte a asak hte galai nna, kashu kasha ni hpe shangai ai kanu ni rai nga ga ai. Shanhte a asak hte galai nna, dai kashu kasha ni hpe pawn ba nga ma ai, sharin achyin ya nga ma ai. Kanu n lu mat sai ni law law a matu mung, kanu tai nga ma ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Wa Karai Kasang e, ndai nu ni a myi man nsam ni gaw, Karai Kasang jaw ya ai hta grau nna hpring tsup kup tsup ai kanu ni Karai Kasang shabyin shatai ya nga majaw, chyeju dum nga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai kanu ni hpe matut na naw shaman chyeju jaw ya rit. Mungkan hta e kanu ni law law nga nga ma ai. Dai kanu ni law law hta na, Karai Kasang hpe kamsham ai kanu ni law law n nga ai. Dai ni, kamsham ai kanu ni grau nna byin tai lu na matu, Karai Kasang langai hkrai hpe jai lang rit, atsung shawn ya rit ngu nna Madu kaw yu ra hpyi nga ga ai. Dai ni mungga hta lawm ai hte maren, dai kashu kasha ni rawt tsap nna, kanu hpe e shakawn shagrau sha-a ai, lu ai kashu kasha ni shabyin shatai ya rit. Dai kanu ni, dai shayi sha ni hpe e shakawn shagrau ai ningrum ningtau ni Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna Madu kaw yu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai kanu ni langai hkrai hpe Karai Kasang naw lam woi ya rit. Ya anhte kanu ni nkau mi grai hkum n pyaw, n hkam n ja ai ten ni byin taw nga ai ni mung nga nga ai law. Dai ni hpe shamai sharai chyeju hpe jaw ya rit. Ya kanu nkau mi kashu kasha ni a matu myit ru myit tsang ai lam ni nga nga ai. Dai kanu ni langai hkrai hpe mung Karai Kasang gaw chyeju jaw ya ai hte, dai kashu kasha ni hta kabu gara lu ai kanu ni Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna Madu kaw yu ra hpyi nga ga ai. Kabu gara hte Karai Kasang hpe shakawn let arau sha nga nga lu ai kanu hte kasha ni a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya nna, grau grau na Karai Kasang a matu sakse hkam ai, Karai Kasang hte rau manoi manat ai kanu hku kashu kasha ni Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna Madu kaw yu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, nu a tsun lai wa sai ga ni, sharin achyin wa ai lam ni, dai ni sha lai lai nna bai myit lu na hkawhkam gaw, Karai Kasang kaw na chyeju nan rai nga ai law. Dai kanu ni kaw na law law sharin hkam la lu mu ga. Dai kanu ni hpe manu shadan lu mu ga, ngu nna Madu kaw yu ra hpyi ai. Wa Karai Kasang e, grau nna, dai kanu ni gaw makam masham hta ngang kang ai hte amyu hpe pawn ba ai. Dai ni ndai Japan mungdan kaw nga nga ai ndai kanu ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya rit, nkau mi du sa mayu ai mi rai tim, n lu du ai ni yawng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Ndai kanu ni a asak hkrung lam shawng lam mahkra hpe Karai Kasang hta na ap nawng ga ai. Makam masham hte ngang kang ai kanu ni byin tai nna, dai kundung hku hpe mung makam masham hte ngang kang ai, dai kasha ni hpe mung makam masham hte ngang kang ai kanu Karai Kasang shabyin shatai ya rit. Dai ni ndai kanu ni hpe e shakawn shagrau ai hta, akyu ara, Karai Kasang kaw na akyu ara anhte law law ra nga ga ai. Karai Kasang shaman ya ai hte chyeju jaw ya ai, matut na mung, mungdan gawde sa wa ai lam, myu sha gawde sa wa ai lam, hpung gawde sa wa ai lam hta, ndai kanu ni hpe mung Karai Kasang jai lang sung shawn ya rit, matut na mung shaman ya rit, ngu nna, akyu ara hpyi na gade n ging n dan tim, dai kanu ni hpe jaw ya let, kanu ni hpe shakut shatup ya lu ai Yesu Hkristu mying sang hta gang let, akyu ara hpyi ap nawng da ga Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte tsap nga ga, ndai jaw ai ten hta lu ai ni gaw bai hpyi shadan ga. Ma mai ni gaw ta hpawk dum ya i. Music ni ma na dum ya le. wa ni mung, kanu ni hpe chyeju dum ai masat ngu na hpa shagrau nga sai. Oh, rai nga, kanu ni chyeju hte, oh, ya, rau sat ya ni. Chyeju kaba sai. Dai zawn shaning shagu, kanu ni hpe chyeju dum hkungga shagrau ra ya ai ramma ni hpe ma, grai chyeju kaba re. Anhte ramma prat hta pyi kanu hpe ndai hta chyeju dum shakawn ai lam n lu galaw re ai majaw, ya ning rai na, ramma manu na myit hku na galaw ya majaw, nawku hpung a malai mung, grai chyeju kaba sai re. Ya na shata da anhte kawa ni hpe mung nga hpe ma majaw, ndai sha hpe na, nang yu re. Ndai hkyingden hta, anhte hpung de seng na shana ra lam hpe, mung du hpe na shana ya na hku se hpe law. Nu wa hpung sha ni yawng hpe, nawku hpung a malai jahpun gara hkap tau la ga ai law. Dai ni mung anhte a hpung ngu madu, shana na matu grai na shi hkyen lajang na, ga gaw re she anhte a nawku hpung lai na wa ai i, anhte kanu num ni hpe shagrau ai lam hpe law wa ai hte majaw, shi ngu bai sa na mat na ya, dingtau hkum na, zawn na shana na ai law. Shana ra ai lam ni hpe e, rai ngu shana yang e, ya hkying hte hta e, yawng a shawng ningnan, anhte nawku hpawng hta e, sha du shang lawm ai hpunau ni i, Sara wa chyeju hte bai shachyen ya rit ngu na, ya, ndai sara kaw na hkungga let shara dan mu law. Shaga myit gaw Hkum Myet nga ma ai, amyu gaw Zi Lahpai re ai, nga shara gaw, anhte tsun ga ai gaw, ya mare ma n nga sai re, anhte na dai daw shara gaw, 86 shaning hta, ndai Myen asuya hte gap hkat ai shaloi kaw na, nat kau ya kaw na ya du hkra mare n nga sai. Dai kaw na mare chyi Myen gaw nga lai, nga hprawng hpawng hte ya du hkra anhte gaw, ya Mimawa ga 10 kaw nu wa ni yawng rai nna, dai kaw hprawng nga let ya, anhte na nta shara Loi Chye ngu ai shara gaw nu wa nga na ya dai kaw shinggyim nga ai re. Wa mung magam gun ai majaw, ndai Myen a kata kaw nu wa nga ai majaw ya, Mimawa ga 10 kaw nga na re. Ngai hku na gaw, mahkai 27 kaw magam gun ai re. Tsawra hkungga ai kanu wa ni lawm ai hte sha sa rit. Chyeju grai kaba sai. Kaga hpunau ni nawng nga ai kun? Kaga mi n nga ai nga jang gaw, shana ra ai lam ni hpe e, tsun na shana mat wa na nngai law. Shana ra ai lam ni hta e, na program gaw lawm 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 ai ni hpe gaw, tsun na sai, tsun na sai, anhte shara da ya ga, grau na gaw, ya anhte a shara hta, Chyeju kaba sai. Kaga hpunau ni nawng nga ai kun? Kaga mi n nga sai i? Anhte sara Lahpai Hkum Myet hpe mung, nawku hpung hku na grai kabu gara hkap kau la ga ai, ngu na tsun mayu hku re. Dan na sara madu wa sai re majaw, wa la ni a alu sumpu mung bai zing ra ai hte du sai nga, sara hpe man kaw tawn na tsun ai gaw n re. Timung, la kawn hku na i, wa la ni, dik hkam hku na, sumpu bai mahkawng na matu, bai la sa wa ya na matu, hten shana ai majaw, anhte i, dum sha ai na, bai la sa wa ya mi, hku na ma, hten shana mayu ai hku re. Anhte myi hte mung lu sai i, anhte ni mi yan shi sha mahkawng ai rai timung, myi hte lu ai atawng kaba re shaman chyeju lu la sai lam hpe, anhte matut na gun la na bai shang lawm ga, ngu na tsun mayu ai hku re. Bai na gaw kaga ra ai lam ni hpe gaw, lam bai na gaw n shana sai, sha, du wa na bat hta gaw, nu num ni a kanawn mazum hpawng bai nga na re ai, shana de rai na re i? Shawng na hte maren shana de, mayu htap sanit gaw rai na re ai, nu num ni hpa lam ai sha yawng hte sa shang lawm ga, ngu na shana mayu ai hku re. Hpun jang gaw, bai na gaw, dai na, masha hpe gaw, nu num ni hpe shagrau ai hku na, wa la ni hku na, jawm shadu rai na, lu ni ma jawm bang rai na, lajang tawn da ai lam hpe chye lu ai hku re, anhte nawku hpung a wa la ni mung grai na shakut nga ai hpe mu lu ai re majaw, grai chyeju dum ai. Dan na anhte yawng hte i, n wa mat ai sha, dai kaw shang lawm na she e, yawng hte i kru kru kat kat sha la na she e, dai kaw shara kaw na rau wa ga, ngu na ma shana mayu ai hku re, dai ni anhte hpe mungga hte e n-gun jaw ya, shara hte e, dai ni gaw anhte a ningbaw wa nan mu hku na mung, tingnyang gup hte i, anhte kaw shang lawm ya ai re majaw, grai chyeju dum ai hku re, du sa ai nu wa hpung masha ni yawng hte mung, hpe mung grai chyeju dum ai, Myen ningbaw wa sut mat wa hte maren, anhte ramma ni hpe mung grai chyeju dum ga ai, ngu lam hpe e tsun shana let, hpung ning dat nngai law, chyeju grai wa. Sorry, dai she. Ndai gaw e, nawku hpawng ngut ai hpang e, JBU htap sanit kaw e, music sharin ai lam ma matut na bai nga na re ai, anhte chyen lu jaw ai ni yawng hte bai shang lawm ga, ngu na ma shana ya mayu hku re, chyeju hpe kaba sai. Shana ra lam ni hpe shana ya majaw, anhte a kanu kawa hpe grai chyeju dum sai hku re. Dai ning na, anhte a kanu matsan nhtoi nawku hpawng hpe e hkum dinghta na matu, hti hkum 447 hpe rau sha rawt na jawm shakawn ngut ai hpa, anhte a hpung woi sara hpang ga brang ja shaman ya hte, dai ning na nawku hpawng hku re. Rai nna, matut na sha, ramma ni hku na mung, kalang bai hkrang shala hte kanu ni hpe shakawn ai lam nga na re majaw, nau n na na re jang, chyat ta dang kaw ma, hkut taw nga sai, la taw nga re, chyakrwi ni gaw hkrang sharang ya, ya re, da, rai nna, hkrang shala lam ngut jang she, mayu sha de mung bai di sa wa na re. Robinson htawng kata kaw na hkye woi la ai hta n-ga, anhte langai hkrai hpe sharin achyin kau yu lu na matu, kanu hpe jaw ya let, anhte langai hkrai hpe Robinson kaw na hkye woi la matu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju chyu ra, galoi mung n htum n mat ai hte, tutnawng tsawra ai Wa Karai Kasang a tsawra ningbaw ningla ni, chyoi pra ai Wenyi a hkrum tsup ai, shakut tsup ai, ringchying ganda shangun ai chyeju ni gaw, ya dai ni myit masin kraw lawang hkyen lajang nna, Karai Kasang jaw ya ai chyinghkai kanu hpe shakawn shagrau na matu, nawku daw jau na matu, sit shang wa nga ai, kadaw kashu kasha ni nlang hte a ntsa, ya nkau mi kanu kawa n lu mat sai, kanu n lu mat sai, ya nkau mi kanu naw lu nga, ya matut na nkau mi kanu tai wa na ni langai hkrai a ntsa mung, matut na anhte langai hkrai hte seng ai kundung hku shawng lam myit mang yaw shadawng shada ai ma ni hpe bau maka sa wa ai lam mahkra a ntsa, Karai Kasang kaw na bau sin ai lam woi shaman ya ai chyeju ni gaw, htani htana tutnawng n nga nga shangun nga u ga law. Amen. Anhte ndai hkying ni hta matut manoi ramma ni hku na e, kanu ni hpe shagrau sha-a ai hku na e, hkrang shana lam hpe e, grau mat wa na re, anhte yawng hkra azim sha matut na naw e, jawm n-gun jaw la ga. Anhte hpe chyingkai kanu jaw ya ai, Tsawra mung chyeju mung tsawra Wa Karai Kasang e, chyoi pra hpan sa ai, laban chyoi rau nna, anhte kashu kasha ni hpe tinang a asak hte galai nna shangai chyinghkai ya ai chyeju madu, chyinghkai kanu ni a masat laban hta rai timung, dai ni ndai hta rai nna, KCBC hpung masha ni hpe rau rai nna, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau la lu ai hta sha n-ga kanu ni hpe chyeju shakawn lu ai ahkaw ahkang ni chyeju shakawn ai law. Tsawra Wa Karai Kasang e, hpawng lamang ni mahkra hta Madu a chyeju san san ai sha anhte galaw la lu ai chyeju shakawn ai, ya dai ni ndai zawn ai kanu ni hpe chyeju htang ai, chyeju dum ai nhtoi hta rai timung, ndai zawn ai kanu kawa la ni hku na, kanu ni hpe chyeju dum ai marang hku na ya, mu mai ai malu masha ni hpe mung hkyen lajang nga ma ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, ndai zawn ai hkyen lajang ya nga ai kawa la ni, lu jaw ya nga ai kawa la ni yawng a ntsa ngwi pyaw kabu gara simsa ai shaman chyeju Madu kaw na jaw ya nga rit. Dai ni rau sha jawm hkam la na rai nga ai kashu kasha, hpung masha ni yawng a ntsa hta rai timung, tinang hta yawng mat ai sai daw n-gun atsam ni hpe jahpring ya lu sha hte, Madu kaw na shamying shatai ya nga rit, lu sha hpe hkye la hkrang la ai, Yesu Hkristu a mying chyeju shakawn ai hkam la na, Tsawra mung chyeju mung tsawra Wa Karai Kasang e. Amen. Kanu ni, kanu ni, Manga de, ndai hta gaw, 15 chyen lu ga, aten la da re majaw, ngwi pyaw sha rau sha, ndai hta gaw, kanu sha jawm sha na she bra wa ga. Chyeju hte, chyeju hte, ndai tsaw wa hte du dai ni mung dai ni sharang kau ga. Yawng shanglawm ga e, yawng shanglawm ga. Tsap na sha na, tsap na sha na, n-yen na shang wa ga. ちょっと待って。